Ou te faatalofa atu i le atunuu i lenei taeao fou, faamalo le folau. Tatou i ai i le taeao lenei o le Aso Tofi, ua lua aso o le folauga o le masina o Iuni. Ia ma o le tautua lenei i le siufofoga o le laumua i Wellingtone. Ia alo maia usi maia le faafofoga o le tatou sauniga lotu o le taeao nei, taitaia le susuga i le tausi Matagaluega Reverend Faletagaloa Mapesone mai le Ekalesia Metotisi Samoa i Wainuiomata. Ia usi maia le faafofoga. E le mavae le agaga faatalofa, lea foi ua maea ona faatalofa le sui o le Ofisa Faasalalau. Ia o le agaga foi lea o Faletagaloa i lenei taeao. Ia, omaia se i tatou momoli le agalelei ma le alofa o le Atua mo i tatou uma Samoa i lenei taeao. Ua faasaga ae ou mata ia te oe, o le afio i le lagi, faauta, faapei o mata o auauna tane ua vaai atu i le lima o latou matai, e pei o mata o le auauna fafine ua vaai atu i lima o latou matai tamaitai, e faapea o tatou mata, ua vaai ae i lo tatou Atua, o Ieova, seia alofa mai o ia ia te i tatou. Le Atua lo matou Tama, afio maia lou Agaga Paia e taitaiina le sauniga a lou atunuu. A o matou i ai lenei taeao, faafetai i lou agalelei. Lenei aso fou ua e foai, ia tumau lou alofa ma lou agalelei, ona o lou suafa Iesu. Amene. Tatou vii atu i le Atua i lona viiga e 72, pese 72, ia o le a tatou vivii ai i le Atua. Le Atua e mamana e ma le matautia o mea uma ua o fai o loo e silafia. Le Alii e o Iesu ia faamagalo mai o lou loto ia liliu ma faamama ina ai o au amio mataga atoa ma mafaufau ma upu faataua alava ua uma le faamau. Le Alii e o Iesu ia faamagalo mai o lou loto ia liliu ma faamama ina ai o lou olumana ia i le aso faigata le aso lea e laulau mai o lou vaogata. Le Alii e o Iesu ia faamagalo mai o lou loto ia liliu ma faamama ina ai. O le tusi faitau o lenei aso, o le a maua mai lea i le tusi a Paulo ia i le Ekalesia i Kalatia. Kalatia muamua, faitauina mai le fuaiupu e 6, seia faagata mai le fuaiupu e 10. Kalatia muamua, faitauina mai le fuaiupu e 10. Fai mai le manatu autu o lenei aso, e leai se isi tala e sili, ua na o Keriso. e leai se isi tala e sili, ua na o Keriso. Ia, faafofoga maia i le faitauina o Afioga Paia a le Atua. Ua ou ofo ina ua faapea ona vave liliu eseina o outou, i le na valaauina outou i le alofa tunoa o Keriso, ae faasaga i le talalelei e ese. E le se tasi talalelei foi lea, a o isi tagata ua faaatuatuvale ia te outou, ma fia faaliliu eseina le talalelei a Keriso. Ae peitai, e ui lava ina talaiina e i matou, po o se agelu mai le lagi, ia te outou se talalelei e ese i lea na talaina atu ai e i matou ia te outou, ia anatema ia, pei ona matou mua'i fai atu, ou te toe fai atu ai nei foi. Afai e talaina atu e se isi ia te outou se talalelei e ese i lea na outou talia, ia anatema ia. Auā, ou te faaviavi ea i ona pō nei tagata, po o le Atua, ou te saili ea ina ia ou faafiafia i tagata. Auā afai ona ou faafiafia pea i tagata, po ua le fai au ma auauna a Keriso. Ia, faamanuia mai pea le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia, ia ma ia tumau pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo lava i le faavavau. Samoa e lou atunuu, fai mai le manatu autu o lenei aso, e leai se isi tala e sili, ua na o Keriso lava. E i ai le mea ua te'i ai le vaai a Paulo, Paulo o le misionare nuu ese, a o le misionare na tofia e Keriso. E le i tofia e se ekalesia po o se tagata, a o Paulo le misionare na tofia e Iesu Keriso. Manatua ina ua susulu le la ma le malamalama, fai mai le Vaitusi Paia e sili atu i lo le malamalama o le la. Pauu le i lalo o le ausoo aemaise o e na malaga faatasi ma Paulo. E oo foi ia Paulo pauu i lalo. Fai mai lana fesili, le Alii e o ai ea lenei? Mai Iesu, o au Iesu Keriso, lea te saua i ai. Ia, o le valaauina lea o Paulo. A o le tatou tusi mo lenei aso ma lona manatu autu, e leai se isi tala e sili, ua na o Keriso. O le manaia ia o faaupuga a Paulo i le Ekalesia. A i ai se isi talalelei na sau se isi tala'i mai lo tatou nuu e ese mai le talaiga lea sa matou avatu ia te outou, ia anatema. Samoa o le uiga o le upu lea o le anatema o le aveese. So se talaiga fou lava e aumai i inei e ese ma le tala lea sa matou avatua, aveese. Leaga e le aoga ia te outou. Fai mai lea o le fuaiupu e 10, auā ou te faaviavi ea i ona pō nei tagata, po o le Atua, ou te saili ea ina ia ou faafiafia i tagata. Auā afai ana ou faafiafia pea i tagata, pa ua le fai au ma auauna a Keriso. Ioe, e le o viiga o le faifeau, e le o viiga o le failauga, a o le aoga o le talalelei, o Iesu Keriso, o Ia o le Atua liutino tagata. O le faamoemoe o le Atua i le maliu mai le lalolagi, ma lona susu mai. Tasi lava le faamoemoe, ia faaola ma ia maua tagata. Ia, Samoa e lenei taeao, malo lava le soifua ma le ola manuia. Faafetaia lava ona o le agalelei o le Atua. O a taga le tau le malosi o le savili ma le malulu, aemaise foi o le faamai, e tumau lava le tagata ia kerisiano ia Iesu Keriso. Leaga o Iesu Keriso, o ia lea na faatino ma liutino tagata ai le Atua, a o le faamoemoe, ia faaolaina le tagata agasala. Ia, faafetai Samoa, faafetai i le agalelei ma le alofa o le Atua. E le tioa a fai mai le manatu autu, e leai lava se isi tala e sili. na o le tala lava ia Iesu Keriso. Aisea? O ia o le alo o le Atua. O ia o le Mesia. E na ia malaga mai o ia o le auauna. Nei lava o le feau le aso ananafi. O le faamoemoe o le Atua i le tagata kerisiano, ina ia mafai ona ola ma talitonu ia Iesu Keriso. Tāua upu e tāua foi faamatalaga. A o le mea sili ona tāua, your belief, o lou talitonuga ma lou faatuatua, e taofi ai mea uma. Tele ia o ekalesia, tele ia o le talitonuga, ia, o loo faapena ona pei foi lele e alualu ai i lea taimi, ia, taumalepi, mafua, ia tumau le talitonuga i le Atua. O a mea tatou te afaina ai, o a vaega e tau lavelavea ai le tapuaiga. Fai mai le upu a le Atua i lenei aso, e leai se isi tala e sili, ua na o Iesu Keriso. Ia, faamanuia le Atua i lenei aso. O a feau ma galuega, aemaise o lenei aso ua foai e le Atua. Ia, faafetai le agalelei. Ia, ia iai le Atua e faamanuia tamā ma tinā matutua. O e foi sa mua i malae le feau ma le galuega a le Atua, ia tumau le agalelei o le Atua mo i latou ma fanau. Faamanuia le Atua i matafale uma, aemaise o le lautele o le tatou atunuu Ekalesia Kerisiano, aemaise o so o se tasi i le lalolagi. O le faaolataga na faia e le Atua, na ia sau ai e maliu, faamoemoe o lona maliu, ia faaola le lalolagi, o e na ia faia ma le faamoemoe, ina ia viia le Atua paia, le Atua le Tama le Alo, aemaise le Agaga Paia. Ia, tatou ma le Atua i lenei aso, tatou tatalo. E tumau lava lou viiga Tama i lo matou ola. Leaga o oe o le Atua na e foafoa mea uma. O lau pule o loo i ai luga o mea uma lava. E faalogo mea uma, e usitai mea uma, e mulimuli mea uma i ou lava ala paia. Faafetai i lenei taeao. Le a foi le malosi o timuga o matagi ma mea uma, e le tuua e le tagata galue. Aemaise o nei atunuu o lo matou nonofo ma ola ai, ioe. O le faigaluega, o le galuega e maua le tupe e totogi ai le fale, faatau ai le taumafa, e ola ai le tagata i totonu o lenei atunuu o Niu Sila, aemaise foi o lenei nofoaga o Wellington. Matou tatalo, ia i ai lau faamanuiaga i le lalolagi. Samoa i lenei pitonuu o Wellington ma so o se mea o faalologo mai i ai fanau a le Alii, ia i ai lau faamanuiaga. Faamanuia tamā ma tinā matutua, ia i ai lou agalelei mo i latou, ia i ai lou alofa ma lou agalelei i le falemai, aemaise i latou o loo tigā ma mafatia, ia i ai lau faaolataga. Agalelei totonu o le fale puipui, aemaise i latou ua faasalaina, ia ona ua sesē foi le vaai. Matou tatalo, ia faamagalo lo matou ola. A o matou i ai lenei olaga, ia Tamā, tele o taimi e sesē ai le matou vaai, tele foi taimi e toilalo ai le matou tilotilo. Fai mai le manatu autu o lenei aso, e leai se isi tala e sili, ua na o oe lava Keriso, o le na ia na e faia le faaolataga e ala i lou maliu, lou toto na magalo ai lo matou ola. Ia, Tamā, o a mea lelei sa e faia mo i matou, ia, aemaise foi o le matou ola, ia tumau pea lou viiga ma lou mamalu. Ia, agalelei le Atua i lo matou i ai lenei olaga, aemaise foi o lenei vaiaso. Ia i lou alofa mo Brian, mafatia ia i mai o le tino, Tamā, o lau fesoasoani e tino ai mea lelei uma i lo matou ola. Ia i ai lau faamalologa mo ia, aemaise o le sauni o matua e malaga. Ia, faatasi oe, agalelei tamā ma tinā matutua, faatupuina ma maua pea le soifua ma le ola, a o se molimau lea mo i matou i lenei lalolagi. Agalelei le falepuipui ma le falemai, aemaise i latou i luga o le sami o le laueleele ma le ea, ia i ai lou agalelei. Ia, tumau lou alofa, ona o le gagana Samoa o lo o tau aoaoina, ia, a o le mautū lea o le ola o Samoa i totonu o lenei atunuu. O a foi ala e uia aemaise o le matagi ma le savili, e malū lava mea uma, ona o lou alofa ma lou agalelei. Ia, tatou ma oe Tamā, tumau i o matou luga uma lava ma lou atunuu lou alofa, oe le Atua o le Tamā, Iesu Keriso na maliu ona o le faaolataga, aemaise o la matou mafutaga ma lou Agaga Paia, e faatonu e faasino i matou i mea lelei uma, e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. O lena ua faafofoga le atunuu, tatou sauniga lotu o le taeao nei, ia lea na taitaia le susuga i le tausi Matagaluega, Reverend Faletagaloa Mapesone mai le Ekalesia Metotisi Samoa i Wainuiomata. Ia, momoli atu le faafetai tele, malo tapena, faafetai i lau susuga mo le tatou sauniga lotu, faafetai foi tatou faipese. Faamalo foi le tapuaiga a le Ekalesia, ia, manuia tele lenei aso ma fuafuaga, manuia foi, ia, tapena atu foi, ia, mo le faaiuga o le vaiaso, ia, o taeao le aso mulimuli o tatou sauniga lotu. Faafetai lava. O le taimi lea ua 19 minute ua tea nei le 7, ia o le viiga lenei o le Atua, tapenaina e le Sinoti a le Ekalesia Metotisi Samoa i Wellington, ia o lea la pese atu e lagi atu le viiga o le Atua, ma faagasolo atu ai polokalame o le taeao. Faatalofa atu ai ma faamanuia lenei aso fou i le mamalu o le atunuu ma le aufaafofoga. Siufofoga lenei o le laumua, talofa lava. Amen. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. tausaga foi lena le Kovana fou o Samoa, o lona suafa o le alii o Kolonevuka. O Pula Patai ma ona ulumanai, e maua le malosi ai pe afai ta te tutū faatasi. Ka fiafia ma loto ua sisia le tau o le popo ua fatetele tupe maua a le Setete. O ia lava tupe faasili totogi aoga sikolasipi le faamoemoe Samoa lenei ua tini. Pula Patai ma ona ulumanai, e maua le malosi ai pe afai ta te tutū faatasi. Ou te faafetai atu i lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. Ou te faafetai atu i le lagi e mamao o le Malo o Samoa. Ou te faafetai atu i lau Afioga, le Alii Palemia o le Malo o Samoa. Ou te faafetai atu ua avea oe ma sui o lenei nofoaiga. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. E salo fiafia faalogo i le ata o le taeao. Laugh of the morning. Amata mai le 6:30 i le vaveao, e siufoga laumua, ata o le taeao. Ioe, le tatou polokalame o le ata o le taeao, ia lenei foi ua tatou toe feiloai i luga o peau o le ea. Malo le soifua maua ma le lagi e mama i le tatou atunuu. Ia, o le vaaseelua foi o le folauga o le masina o Iuni i le ona aso lona lua, lea ua ma feiloai ma le tofa Silelai. Malo, faamalo i lenei taeao. Ia, tau fai faamalo lenei taeao. Malo foi le tauatai, malo le faamalosi mai aua le tautuaina ma le talaina o le tatou leitio. Malo lava. Ia, tau faapusipusi mai lou leo. Oi Ai le pei ua faalavelave le galuega a le manaia le timu o le moe. Leai. O le uiga o lau tala lea ua ua tatou oo ua uma foi le taimi sa tatou ala mai ai ua leva na malamalama ua faapea le la. I, ana. Ia, a o le taimi lenei, ia, lea ua tatou feala o lea lava e e faapogipogi mai le, e ese foi le taaviliga o le folauga a tatou pei ona i ai foi lenei tau vaitau o le tatou gagana Samoa. O le mea lea pei le faatoa 12 o le vaveao o lea ua tatala le leitio i le pogisa lea i ai nei. Ia vai faalogo atu ona nei i le vaveao i le manaia o timuga faapea, au, au, au. Ituaiga timu la lea te au teia nei luga ua 12 Lena. le aoauli. Ia, ae ou te talitonu e leai foi se mea o le a tatou i ai i le tulaga o le tau. E leai se mafuaaga. O le mafuaaga lava ia o mea faapenei ona o lea foi e taavilivili lava, e fai o le taavilivili a le lalolagi. Moni. Ia, ae taavilivili lava foi lele ma paneta ma taavilivili atu ai ma tatou. Sao lelei. Ia, ae pei o le uiga o le, pei foi o le autu o lenei foi vaitau lea ua tatou i ai i le gagana Samoa, ia, faaauau faaauau lava le folauga i le vaa o tautai aua e faapena lava le seesee o le vaa o le a Sao lelei lava. Tautai i gataifale. Moni. E manaia foi lou pai atu i si tatou atunuu, e faamalo atu, malo le folau. Ia, faatalofa i le mamalu o le tatou atunuu. Lea foi ua alafai mai le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua o feoi o le Talalelei i so o se fatafaitaulaga. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi matafi, matou te faatalofa atu. Faatalofa foi i nai tama ma tina matutua ua alafai mai i fanuga lelei lenei taeao matagofie. Ia, malo le folau. E talitonu lava o lea lava ua amata foi le tou tapuaiga mau i maota ma laoa, aua le tapuaiga o le agai atu o le fanau aemaise foi o le aiga i feau ma galuega, ia aemaise foi o latou aoaoga. Ia, malo lava le soifua manuia. Faatalofa foi i le loaloa o le tatou atunuu, ia, o ua foe fai atu foi i feau ma galuega masani i totonu o galuega a le Malo, galuega a kamupani, ia o fea lava o lo o faigaluega ai, ia aemaise foi i latou uma o lo o nafa ma tiute ma faiva aua le tautuaina o tatou aiga, ma le tapenaina foi o fanau i a latou aoaoga. Ia, malo le faatoatoa, malo le soifua manuia, talofa. Ia faatalofa foi i le loaloa o le tatou paaga o lo o i luga o peau galugalu o le ea, luga o le tatou Facebook Live, luga o le tatou YouTube, faapea foi luga o le tatou app i tafa e fia o le lalolagi o lo o maimoa mai ai. Ia, talofa, talofa lava le siufofoga o le laumua i lana faasalalauga o le 106.14 mo lenei taeao matagofie, ia o le taeao o le Aso Tofi. Malo le soifua manuia, ia malo le tauatai. Manatua le tatou atunuu e tausaga atoa lea e faamanatu ai le sisigafua. Manuia lou Malo Tutoatasi Samoa. Ia so o Samoa lava i le lalolagi, ia o na e faamanatu lava i totonu o lou aiga. Ia faapena foi nei i le laumua, ia faapena foi i totonu o Ekalesia ma totonu o aiga, ia o le agaga lava o le faafetai ma eu le alofa o le Atua ia Samoa i nei tausaga e 60, ia lea ua aulia ma lenei augatupulaga. Malo, malo le folau, malo le tauatai. Ma, ioe, ua e taua le vaega lea i le ta talanoaga, a ua ananafi na vaavaai atu ai foi i nisi o faasalalauga i luga o le YouTube, ma aemaise foi o luga o le Facebook, le tele o nuu. Ia aua pei e ese foi le faiga lea ua fai ai i lenei tausaga, ai ona o le vaitau o le faamai. Ia lea lava la ua tuu lava i nuu ma afioaga i le faamanatuina, e pule lava latou i le faamanatuina, ina ia laugatasia uma ai ia le atunuu atoa. Ia, ae ese ai lava le sauniga faapitoa lea na faia i Mulinuu i Tiafau, ia aua le sisiina ae o le tagavai o le tatou atunuu e le Tamaitai Palemia. Ia lea lava na fai ina ua vaai atu lava i le faiga o foi o sauniga masani. Ia, e faafetai i le Atua ua eseese foi, e sui lava, e sao ai upu e sui lava faavae, sui lava faiga ae tumau lava faavae. O le manaia foi o le mataina o le sauniga la i Mulinuu, tusa o le tuaa o le Tamaitai Palemia lea na i ai i le sisigafua muamua. A o lea ua mavae le 60 tausaga, lea ua tulai mai ia e faaauau le galuega a lona tama. O le mea la lea ua moli ai loa le fuaitau o le vaitaimi lea. Tusa lea ua faaauau le folauga i vaa o tautai. Vaa o tautai. Lea ua sau le afafine, tulou foi paia o le Palemia. Ia faaauau le galuega sa fai e si ona tama ia ma isi tatou Palemia i le ogatotonu. E le faagaloina foi le lau foi le taitaiga a le Afioga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia ma Palemia i tua atu, le Afioga i le Tootooalii, ia Vaai Kolone, ia Tupuola Efi i lena foi vaitaimi. Ia lea ua oo mai le Palemia Tamaitai, ia lea lava e faaauau le folauga, se le matagofie o le vaavaai atu i ai. Ia, o le tulaga lena na matauina ananafi i le sauniga lea, ia ese foi le matagofie, lea lava sa muamua lava foi i le tulaga foi lea o le tapuaiga masani, masani ai le tatou atunuu. Ia pei la na o se faailipu a leoleo ma le savali a leoleo, tulai faaaloalo a leoleo, lea sa faatinoina uma vaega na e pei ona i ai aoga ma faalapotopotoga. Ia lea la na fai e leoleo ananafi faaiu i latou faafiafiaga. Ia uma ai loa lea ma tapunia. O le tama a tatou na na faia maia ma na sa galulue ma le Ofisa o le Palemia i le faasalalauga lena. Susuga Tasesa. Tasesa, a. Na sa usupo ia i le vaveao, o ia na sa faatulagaina ia vaega o faasalalauga na sau mai Samoa. Ia, ae o lenei taeao, ia, malo le folau. Malo. Faatimutimu lenei aso i ou timuga o faamanuiaga. Ia, e pei o le fuaitau foi lele masani ai tatou, ia, e mavae foi timuga, ia ona sau foi lea o le la. E le o toe mao lava, ia ona tatou vaai foi lea o uiga lagi lelei o le tau i le faaiuga o le vaiaso nei. Manaia. Ia, pei o nai vaega na, lea la tatou folau atu lava foi i lenei aso, i tatou faasalalauga aua ua o faatasi lava le tatou Tutoatasi, le 60 tausaga o le Tutoatasi, ia ma le tatou gagana Samoa e faataua i ai i Niu Sila i lenei vaitau. Na la. Ia, faafiafiaga o le taeao, lea ua Toe 22 minute ona ta lea o le 8. Maea le tatou pese lea ona faafofoga loa lea i le tatou tala o le tau ma faamanuiaga o aso soifua. Siufofoga o le laumua, talofa lava. E faatalofa atu i le atunuu se mai le faafofoga o le tala o le tau e pei ona faaalia le Ofisa o le Vaai Tau. O le aso lenei, e i ai nai timu faaitula. Ia e foliga mai, ia e malosi foi savili i nisi o taimi i nofoaga taalaelae. O le aso a taeao, e i ai nai timu ona amata lea ona sui mai, amata ona tau vaaia le mata o le la faasolo atu i le afiafi. O le aso Toonai, Ia, e i ai nai timu na amata lea ona kilia i le taeao. Tau vaaia foi le mata o le la. O le Aso Sa, lea ua valoia le Ofisa o le Vaaitau, o le a lagi lelei le tau i le Aso Sa. O le Aso Gafua lea ua faailoa mai, e i ai nai timuga i le Aso Gafua. Kapiti i le aso, e emo uila ma papa faititili, e i ai foi nai timuga, tutusa lelei le tau ma Manawatū, Whanganui ma Taranaki. Ia, e vaaia le mata o le la i le nuu lea o Marlborough, o Taupo e i ai nai timu faapea foi Hawke's Bay ma Wairarapa e toaulu nai timuga. Vaavaai atu foi i le maulalo o le fua o le malulu faamauina o lo o i le 5 le nuu lea o Marlborough, ea mafanafana e 20 faamauina i Hawke's Bay, 18 faamauina i Whanganui ma Taranaki. Aukilani i le aso lenei, ia, e i ai nai uila ma fai titili i le aso lenei. Faapena foi Hamilton, o le tulaga lava lena e tasi. Vaavaai le motu i Saute i le aso lenei, ia, e lagi lelei le tau i Kalaisitete, ia, e lagi lelei foi le tau i Dunedin. Toulu timuga Invercargill, ia, o le pito i luga o le motu i Saute, lea e tau vaaia le mate o le la i nisi taimi, ia, e toulu timuga i nisi o taimi. Ia, e faapena foi le nuu lea o Queenstown, e timu nisi o taimi, vaaia le mate o le la i nisi o taimi. Maulalo o le fua o le malulu faamauina o lo o i 5 i Queenstown, ea mafanafana o le maualuga lea ua faamauina e 17 i le fua tikeri lea o le Celsius i le nuu lea o Kalaesitete. O le aotelega o le atunuu nei aso e foliga mai o le a timuga le itu i sasae o le motu i Matu nei. Ia, lea i ai uma nuu i le ogatotonu e faasolo i le itu i sasae aofia i ma Wellington. Ia, nuu uma lava ia i ai ia Whanganui, Waiouru, Taupo, Whakatane, Gisborne, Napier, Hastings, Waipukurau, Palmerston North, Masitone, Martinborough, ia e toulu ai timuga i le aso lenei. Vaavaai Apia, lagi lelei i le tau i le tatou atunuu 28, fua le vela 26 le mafanafana. O le a goto ifo le la la nei le afiafi i Wellington, 3 minute e tea ai le 5 i le afiafi a nanei. E oso ae le la taeao i le toe 24 minute le 8 i le taeao a taeao. Ia, o le tala o le fua o le ea malulu o lo o i ai Wellington ma Nuu Tuaoi i le va o le 12 faasolo i luga o le 16, lea la e mafanafana. Ea mafanafana o lo o i ai le 18, 19 ma le 20. Tala o le tai mo le au fagota i lenei aso, manuia faiga faiva o le a feagai ai Wellington e sua le tai, 7 i le taeao nei, pe le tai i le tea o le 1 i le aoauli, toe sua le tai i le tea o le 7 nanei i le afiafi. O Polirua, sua le tai i tea o le 11 i le taeao nei, pe le tai i le tea o le 5 i le afiafi, toe sua le tai lata i le 12 i le po nanei. I le tala na o le tau ma le tala o le tai, ia mo le atunuu. Ia ae le taofia ai le ao mafola o le atunuu i lo outou aao tulai. Malo lava le agalelei. O le suiga lenei o le tatou tupe e pei foi nei le maketi o tupe i lenei foi aso, ia aua foi lou alofa tulai i nai o tatou aiga ma le faamanatuina o le 60 tausaga o le tatou Malo Tutoatasi Samoa o lo o faatali mai. Tasi le tala Niu Sila maua le tupe Ausetalia e 88 sene, tasi le tala Niu Sila maua le tupe Fiti e $1.35 sene. Tasi le tala Niu Sila maua le tupe Samoa e $1.60 sene, ma le tasi le tala Niu Sila maua le tupe Amerika 63 sene, 63 sene. Lea ua $1.60 sene le tatou tupe i lenei foi aso. Manuia le lafoina o au tupe i lenei aso. Sa lea ua 60 tausaga o le tatou Malo ae $1.60 sene le tatou tupe. Na, tau na alu i luga le tau le tupe i le taimi lenei. Ia, faamanuiaga o soifua. O le faamanatuina lenei o aso soifua e pei foi ona i ai le tatou polokalame, ia, e faamanatu atu foi le tatou imeli pe afai e i ai ni ou alofaaga, le aso fanau at samoacapitalradio.co.nz, ia, e lafo mai ai ia faamanuiaga. A o le i lauina la le tusi faitau i lenei taeao, e i ai se tasi o tinā na aumai lana fesoasoani i le tatou leitiofoni e auala mai e lagolago ai le polokalame lea o le aso fanau. Ia alofa mai ia le tinā ia Katerina Amosa, aemaise ona alii ia Faamanu, $100. Faafetai. Ioe, faafetai lava. O le, o le silafia e le tinā lea ia le avanoa o le, le faaaoga i aso fanau. Ia mai ia avatu lau $100 le o le taimi na o aso fanau ou te fiafia i ai. Le uiga o le tusi faitau la la e fiafia mai ai. Ia, faafetai lava mo... Manatua le tatou email i asofanau@samoacapitalradio.co.nz. E le mafai ona matou toe vili, vili mai oe le telefoni ma e faapea mai fai lau aso fanau faamolemole faaaoga mai le imeli, faafetai lava. Ia, o le faamanuiaga lena o tou aso fanau, o ai lava o lo o faamanatuina lona aso soifua lenei aso, le aso lua lenei o Iuni 2022. Ia, o le tusi faitau lenei e faalaeiauina ai foi o outou uma o faamanatuina outou aso soifua, ua maua mai le i le lautusi o Salamo e 9, a o lona fuaiupu e 10. E faatuatua ia te oe o e ua iloa lou suafa, auā Ieova e, e te lē tuua i latou o e saili ia te oe. E faatuatua ia te oe o e ua iloa lou suafa, auā Ieova e, e te lē tuua i latou o e saili ia te oe. Ia, o lena, afai lava o lo o e saili i le Atua, ia, e faafouina lava lou malosi i aso uma, ia, e maua lava ma faafouina lou malosi i le tele o aso, ia, aua le tausiga a le tatou Alii ia te outou. Ia, o le pese lenei, e taina atu mo outou, ia, e faamanatuina ai outou aso soifua, manuia tele outou aso soifua. Ia viia le Atua ua aulia lou aso soifua. Ia manuia lou aso fanau. Faamanuia le Atua. Ia viia le Atua ua aulia lou aso soifua. Ia manuia lou aso fanau. Faamanuia le Atua. Ia avea nei Iesu ma tautai o lau malaga, a o fesouaina lou olaga. O Iesu le taitai ala, ia avea nei Iesu ma tautai o lau malaga, a o fesouaina lou olaga. O Iesu le taitai ala, a o fesouaina lou olaga. O Iesu le taitai ala. Faatalofa atu i le atunuu, faamalo atu le soifua. Ia, o nai tala foi o le tala faasolopito o le lalolagi, ia e vaavaai foi i lenei aso i le aso 2 lea o Iuni i tausaga ua mavae. O le so le tausaga e 1909, ia o le faatolu ai lea na pale mai le tagata lea o Alfred Deakin. Ia o ia lea o le Palemia o le Malo o Ausetalia, o le faatolu ai lea na pale mai i le aso i le tausaga e 1909. O le aso lenei tausaga e 1924 na sainia ai e le Peresetene o Amerika i lena foi vaitau o Calvin Coolidge ia le Tulafono e tau o le Indian Citizenship Act. Ia o tagatanuu moni lava po o Native Americans, tagatanuu moni lava o Amerika, o le aso ia na tuu atu ai le avanoa e avea ai latou ma tagata sitiseni o le Malo o Amerika, na o i latou la e i totonu o eleele o Amerika. A o isi tagata Initia Amerika, ia o la e nonofo i isi atunuu e leai la. Tulafono na na sainia i le aso lenei tausaga 1924. O le aso tausaga e 1953 na faatautō ai le tupu tamaitai o Peretania o Kuini Elisapeta le Lua, ia e fai ma faaao foi o le Malo o Peretania. Ia ua fai si umi o lana nofoaiga, ma faapea o le uluai tagata lenei ua tauaveina le tofiga lenei o le Kuini po o le tupu foi i le itupa o alii, ua mafai ona faasalalau sao i se televise lona faauuga po o le faatautoina i le aso tausaga 1953. O le aso lenei tausaga e 1962 i le taaloga o le ipu o le lalolagi i le soka, o le taaloga o le va o Chile ma Italia. E faapea i faamaumauga lava ia o le soka o le taaloga mua lea le vevesi talu na faia taaloga o soka. Faafia na o i totonu leoleo e vaovao fusuaga a le au soka a Chile ia ma Italia, na tupu i le aso o le tausaga 1962. O le aso lenei tausaga 1979, ia o Pope Ioane Paulo le Lua, o le aso na amata ai lana asiasiga i totonu o lona nuu o Polani, faapea o le uluai Pope lea ua asia se atunuu komenisi. Ia o Pope John Paul le Lua e mai le nuu o Polani, ia o lea sa foi i lona nuu e alu e asiasi i ai i tausaga lena e 1979 i le aso lenei. Ausetalia, o le aso lenei tausaga e 1965 na taunuu ai le vaega muamua lava o fitafita Ausetalia i totonu o le itu i Saute o Vietnam. Ia o le taua lea lea na o ai e tau fesoasoani foi i le vevesi o lea atunuu. O le aso lenei tausaga e 1999 na uluai ola ai se televise i totonu o le nuu lea o Putin. O le aso o le tausaga e 2012 na iu ai le faamasinoga o le sa avea muamua ma Pelesiteni o le Malo o Aikupito o Hosni Mubarak, ia ma e falepuipui le olaga atoa ia ona o lona taitaiga o le Malo i le vevesi na tulai mai i le 2011. Maua loa le iuga o le faamasinoga i le 2012 i le aso tonu lava lenei 2 o Iuni e falepuipui le olaga atoa mai lava i le paoa sa i ai, sau lava alu avea ma pagota. Faaaogaseseina o le paoa ia sa ia te ia. O le aso o le tausaga e 2014 na avea ai le itumalo lenei o Telangana, ia o le setete lona 29 lea o Initia. I Niu Sila i le aso lenei i faamaumauga i le tausaga 1917, o le vaa e igoa o le Wairuna. O le vaa lea o le Wairuna na tuua Aukilani e malaga i San Francisco i sana malaga e ave ai ia oloa, o vaa oloa ia e faatau atu ai oloa a Niu Sila i fafo. E faapea, o le tele ia o le uta o mamoe ola na ave ai, faapea foi le 900 tone le mamafa o le koale na ave ai e avatu i Chicago, ia ae na pue vaelua e se vaatau o Siamani pe a ma le 1000 kilomita i le itu i Matu i sisifo o le motu i Matu nei i lana malaga, ina ua lele ae se vaalele i luga ae o le vaa lenei a Niu Sila, le vaa lauoloa lenei, ma faapau ane se taga o lo o i totonu se faaupuga e faapea, o luma atu o lo o i ai le vaatau a Siamani e lelei ona outou siilima, ma sa mafai lava ona siilima le kapiteni ma le auvaa e 42 ma ave ai loa faatagata o taua i le aso o le tausaga 1917, ave agai i Siamani ia ma faagotoina ai le vaa ae ave ana oloa sa i ai i luga. I le aso 17 foi o Iuni na pue vaelua ai foi e le isi vaa foi, ia na pue vaelua ai foi e le vaa lea Siamani e tau o le Wolf, faatau lea, ia le isi foi vaa a le Malo o Amerika, e 15 le auvaa na i ai, ia na ave foi faatagata o taua. O i latou la nei na faafalepuipui i o i Siamani, ia na maua le avanoa e saoloto ai ina ua maea le taua muamua o le lalolagi. Na tupu i le aso o le tausaga e 1917, le aoga uma ai le uta o mamoe ma le koale na ave e faatau atu i fafo, ia ona ua pue vaelua le vaa lenei a Niu Sila e le vaatau a Siamani. I Samoa i le aso lenei, tausaga 1927, na amata ai le sailiiliga o le Minisita o le Va i Fafo o Niu Sila i lena taimi o William Norseworthy, e faatatau le feeseeseaiga na tulai mai i Samoa i le va ia o le na taitaia ia Niu Sila i Samoa po o le Administrator Sir George Richardson ia ma le mau. O le aso na fai ai lana suesuega o le a le mafuaaga na vevesi ai le mau ia ma le Administrator a Niu Sila i Samoa i lena vaitau. Ia ma le tala mulimuli o le aso e faamanatu ai i Italia le aso e tau o le Republic Day, ia e faamavae atu ai faiga pulega faatupu nei i Italia na gata i le vaitau o le 1948, ia ae Republic loa Italia mai le taimi lena. O le aso la e faamanatu ai i tausaga uma lava. Toe maua le faaopoopoga o tatou tala i le taimi masani, faafetai lava. Ia, toe faaauau le tatou pese, ia pe a uma tatou tala mai Samoa, ia, o le taimi nei lea ua ta le 8 mai ia le faafofoga, faafetai. Ou te toe faatalofa i lenei aso fou i le folauga o le tatou atunuu, ina ua tatou aulia Iuni o le masina lona ono o le tausaga i le taitaiga a le Atua e usi mai o le faafofoga o tala fou nei mai Samoa. E lata i le 3 itula le sauniga atoa o le faamanatuina o le tutoatasi o le Malo o Samoa e ala lea i le sisiina o le tagavai o le saolotoga o savali faaaloalo a malu o le Malo ma latou foi faafiafiaga faatasi ai ma le saunoaga autu mai le Ao o le Malo o Samoa, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, ma le saunoaga faafetai a le Tamaitai Palemia, o ia foi o le Taitai o le Komiti o Tapenaga o le Sisigafua o lenei tausaga 2022. Ae na faafetaia e le Ao o le Malo Samoa Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, se suiga fou ua faia e le Taitai o le atunuu ma le Faigamalo fou. Na ia saunoa ai ua tulaga ese foi le sisigafua o lenei tausaga, ina ua toatele tagata sisifua o lenei tausaga, ua le na o se sauniga ua faatinoina e le Malo, ae ua faapea foi totonu o nuu ma afioaga ma itumalo na faatautaia lea lava sauniga e tasi. Samoa e, lou Malo Tutoatasi ua tumatila ma niuali i le Pasefika ma le lalolagi. Peitai, o se faamanatu taua tele le auau o le tatou 60 tausaga tatou te folau ma le faatuatua. O le tatou faatuatuaga faakerisiano o le Atua o lo o faavae ai Samoa. O ia o le tatou malu ma le olo maualuga i ituaso muamua ma vaitau tuga. O le tatalo, ia tatou opogi faatasi ma tuu talosaga la tatou folauga i le agai atu i le lumanai, aua le manuia au i luma o si o tatou atunuu. Ia tatou folau ma le faatuatua i le Atua. Ia manuia le faamanatuina o le 60 tausaga o lou Malo Tutoatasi Samoa. Soifua. E silia i le 1000 i latou o le atunuu na faatasi i le malae i Tiafau e patipatia ma molimauina le sauniga faapitoa o le atoaga o le 60 tausaga o Samoa. Ae i lenei tausaga, ua le tutusa ma le tele o tausaga ua mavae i teuteuga o le taulaga e pei ona masani ai i fale o le Malo faapea foi pisinisi ma kamupani i le taulaga mai lava i Matautu seia paia Mulinuu. Peitai, o tapenaga afioaga ma nisi o itumalo, na matuai mataina le matagofie o teuteuga ma le faataunuuina o a latou sauniga. Ua fesiligia nei e le mamalu o le atunuu le mafuaaga na vave tapunia ai pamu penisini uma i le atunuu i le po o le Aso Lua, a o le i tāina le itula e 12. Na faatoa toe tatala pamu penisini i le taeao o le Aso Lulu, ae ua tatala faatasi ma le siitaga maoae fou o le penisini o lenei masina o Iuni, lea ua $3.74 i le lita o le penisini, ae $3.98 i le lita o le kiso, ae $3.53 i le lita o le karasini. O se siitaga maoae lea e pei ona faailoa i se pepa o faamatalaga mai i le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, Mulipola Anarosa Molioo, lea sa $3.34 i le lita o le penisini i le masina ua tea, a o lea ua siitia i le $3.74. Ae i le kiso sa $3.30 i le lita, a le siitaga fou ua faaopoopo ai le 68 sene. Peitai, o le mafuaaga o le vave tapunia o pamu penisini ae le i tāina le 12 i le po o le Aso Lua, o lo o fesiligia nei e tagata o le atunuu pe i ai se mafuaaga. O le a toe silasila le Kapeneta i se auala e mafai ona foia le faafitauli ua tulai mai i le toe ae ai o fanau laiti i aoga. O le faaaliga o le aiatatau o nisi o matua ma a latou fanau, ua finauina ai se avanoa e ulufale ai a latou fanau i aoaoga ona o le filifiliga saoloto e le faia tui puipui o latou fanau o le faamai o le Koviti-19. O le feiloaiga a le Afioga i le Palemia ma le au tusitala i le vaiaso lenei, na ia saunoa o le a toe silasila le faigamalo i se auala e foia ai le faafitauli ona e taua tele i le Malo le aiatatau a le tagata lava ia mo lana filifiliga. Peitai o le faataua ma le uunai a le Malo na tapa ai le faia o tui puipui uma o fanau, o le puipuia lava lea o fanau mai aafiaga o le faamai. Peitai, ua fai si toateletele o fanau o le a le mafai ona ulufale atu i aoga, pe afai ae tumau pea le Matagaluega o Aoga i aiaiga o le poloaiga ua tuuina atu e le Malo mo le toe fo'i atu o fanau laiti i le aoga. Na saunoa foi le Afioga i le Minisita o Aoga, Taaloga ma Aganuu, Seu Ula Ioane, o le a toe iloilo se vaega talafeagai ma e tatau ona faamalieina itu uma e lua ina ia amanaia le aiatatau a matua ma fanau, ae ia saogalemu foi fanau i le toe fo'i atu i le aoga. Saunoa Seu Ula e tatau ona aooga uma tamaiti. E 18 itumalo lea ua saini feagaiga ma le vaega o tupe mo le faamatuuina atu o le tai $200,000 mo komiti o ia itumalo. O se vaega lea o le tai miliona tālā na faailoa e le Tamaitai Minisita o Tupe i le agaga ia faaitiitia ai le mativa ma le lē tagolima, ia faaleleia le soifua maloloina mo le lautele, ia lelei aoaoga, ia faaauupegaina tagata ia avanoa mo le soifua maloloina, ia uunaia atinae i totonu o nuu ma afioaga e pei o faatoaga, faigafaiva ma faasao, atinae mo tagata tafafao mai fafo, faapea foi ma atinae o pisinisi laiti. Toe 33 isi itumalo e le i maea tapena a latou komiti ma poloketi e pei ona faataatia atu i lalo o aiaiga o le faamatuu atu ai o ia seleni. Na saunoa le Tamaitai Minisita i sui o le Komiti e 18 ua tuuina atu i ai fesoasoani. Ua tuuina atu le faatuatuaga o le Malo i a latou komiti ina ia o latou tausisia aiaiga o lea maliega ina ia faatuina loa ofisa tutotonu i itumalo taitasi ma le faafaigaluegaina tumau o tagata mo le faagaoioiina o poloketi ma atinae ua fuafuaina e o latou itumalo. O lo o i ai le talitonuga o le faiga o le a mafai ona faafaigofie ona fesootai atu le Malo i itumalo taitasi e uiga i ia poloketi mo le $1 miliona mo atinae o itumalo aemaise atinae ma polokalame o le a faatinoina e le Malo i totonu o itumalo taitasi i le lumanai. O tatou tala fou ia mai Samoa mo lenei aso, faasoifua ia. Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo le aso o le aso 2 o Iuni 2022. O le po anapō na talimalo ai le Komesina Sili o Samoa i Niu Sila, le Afioga Leasi Papali'i Tommy Scanlan ma lana masiofo, Joyce Wetzel Scanlan, i faipule ma sui o le Faigamalo Niu Sila, o e na avea ma Komesina Sili o Niu Sila, o Amepasa ma Komesina o Malo Eseese, o Faauluuluga o Matagaluega, o Faigaluega Paia a le Atua ma le mamalu o Samoa i le faamamaluga o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa. Sa faataunuuina le le Pipitea Marae and Function Centre i Wellingtone. Na lagiina le fua o le Malo o Samoa faapea le Malo o Niu Sila ina ua maea momoli atu a la tagavai i le amataga o le faamamaluga. O le fofoga o le polokalame o le Afioga Vaafusuaga Masunu Talapusi sa saunoa e faafeiloai malo ma le aofia, a o le i tuuina atu le avanoa mo le sauniga lotu na taitaiina e le Failautusi o le Mafutaga Faifeau Soofaatasi Wellingtone, Reverend Anitere Asau. Na sosoo ai ma le saunoaga a le Afioga Leasi Papali'i. O le a taoto pea ia o paia sausaugata Samoa i ona tulaga faalupelupeina. O ou mamalu, sa ma faiga, e faamalulu atu o le a le oo i ai sau faamatalaga. Aua o Samoa o le atunuu ua uma ona totofi i ona tofiga eseese. Ua maioio foi ona tu o ana aganuu e oo lava i lana gagana. Ou te faatulou atu ai i le usoga mamalu a Tumua ma Pule Ituau Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, tulou, tulou, tulouna lava. Ae ona o le utiuti o le taimi, o le a fagatonu ai loa le malama, ma vilitonu le ifi a Maina, aua le autu o lenei faamoemoe. O Samoa e le o se Malo, o Samoa o le uso ma le aiga. O le matua lena o le saunoaga a le Afioga a Tuiatua Tupua Tamasese Efi i le faailogaina o le 50 tausaga o le tatou Malo Tutoatasi i le tausaga 2012. Samoa e, i lenei vaitaimi o le tele o le mau luitau ma faigata ua feagai ai ma le lalolagi, aemaise ai si o tatou atunuu pele o Samoa, e ao ona tatou toe vaai totoa nei loa le faatauaina o mafutaga faifaipea a aiga. Mafutaga i le va o matua ma fanau, mafutaga a le aiga potopoto. O le tagata ma lona aiga, o uo mo aso uma, a o uso mo aso vale. A o tatou alo atu i le faailogaina o le 60 tausaga talu ona pulea lava e tagata Samoa lana faigamalo, e ao ona tatou toe manatunatu ma le agaga faafetai i o outou tuaa ma matou matua. Sa asaina le vaofilifili lea ua tatou aeae ai nei. O le manulauti o le vaiaso o le Gagana Samoa lenei tausaga, e faaauau i folau i le vaa o tautai. Faaauau i le folau i le vaa o tautai. O le mea mautinoa, o le matalia ma le lelei ona faatautaia e tautai na mua i malae o lo tatou sa, lea ua tatou folau ai nei i le manuia. Lavea ai tatou ma tautai matapalapala mo se lumanai manuia o alo ma fanau a Samoa. E momoli atu ai lava le faafetai tele i lo outou afifio ma talaaao mai ua maualuga ma matagofie ai lenei afiafi. Sa taua ai foi i lana saunoaga le fuafuaga i se faigamalaga a le Tamaitai Palemia o Samoa, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, ma o le a feiloai atu i le Palemia o Niu Sila Jacinda Ardern, o sui o le Malo, ma auai ai i le tatalaga o le Ofisa fou o le Komesina Sili o Samoa i totonu o Wellingtone. O nisi o saunoaga o le faamamaluga o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa i le po anapō, o se tasi na fai ma sui o le Malo o Niu Sila, faapea foi ma le Minisita Lagolago o Tagata Pasefika, Carmel Sepuloni, o ia foi o lo o avea ma Minisita o Aga Fesootai. E manatua faapitoa Samoa ma lana faigamalo, o lenei ua faamanatuina lau 60 tausaga. Faafetai i lo tau saili malo. Ia manuia tele lau 60 tausaga Samoa, ia faavae i le Atua lau Malo. Sa le i mafai ona auai le Afioga i le Minisita mo Tagata Pasefika Aupito William Sio ona o lo o malaga i Fiti, ae sa mafai ona pueina sana saunoaga lea na fofogaina i le po anapō. E maeu le alofa o le Atua mo Samoa, na muamua lava tutoatasi i lo se isi lava atunuu o le Pasefika. E moni lava upu, e le mafai e le mata o le la ona pupuni le mata o le masina. E le mafai e le fetu ona sautia le malamalama. E le mafai foi e le faitili ona tape timuga ma lologa. Faapena se lagona fiafia ia te au pe a ou toe tepa i tausaga ua tuanai i le tatou talafaasolopito ma le sailiga malo o Samoa. I inei i Aotearoa, o lo o faaauau pea le agaga o le saili malo mo le manuia o le atunuu atoa. O lenei o lo o tau pea le taua ia faataua le tatou gagana ma le aganuu i Aotearoa. Manuia le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa, manuia Samoa i Aotearoa, soifua, kia kaha, stay strong, faamalosi mai pea, alofa atu. O le Afioga a Luamanuvao Dame Winnie Laban faapea Namulau'ulu Tala Cleverly sa fai ma sui o le mafutaga o tagata Samoa e alaina le keke o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa. O nisi o malo sa auai, e i ai Bill English ma lona faletua o se tasi na avea ma Palemia o Niu Sila, faapea le Afioga a Vavasa Manaia Winston Peters, o le sa Sui Palemia o Niu Sila i le Paeaiga ua mavae atu, Sir Anand Satyanand, sa avea ma Komesina Sili o Niu Sila i tausaga ua mavae. Sa auai foi le tamaitai faipule o Mana, Barbara Edmonds, faapea pulenuu o le itumalo o Wellingtone. Sa taualuga i faafiafiaga na saunia e alo ma fanau talavou a le ausiva le Tautua Dance i totonu o Wellingtone. E ui lava i le agaga o le fiafia sa patipatia i le po anapo i le 60 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa, ae sa lagona foi le faanoanoa ona o le masina fou e maea ai le tautua a le Afioga i le Asi Papali'i Tommy Scanlon i lona tofiga o le Komesina Sili o Samoa i Niu Sila. Na amata mai le tausaga e 2012 ma ua atoa ai nei le 10 o tausaga. O le Afioga a Leasi o lo o avea ma Dean of Diplomats, po o le faauluuluga o Komesina ma Amepasa a atunuu eseese uma o lo o i ai o latou ofisa i totonu o Niu Sila, talu mai le tausaga e 2017 e oo mai lava i le taimi nei. Sa faaleo le agaga o le faafetai o le Malo o Niu Sila e ala i lona sui sa auai, faapea foi le agaga faafetai o le Minisita o Tagata Pasefika, le Afioga Aupito William Sio. Lau Afioga Leasi, o oe lava sa avea ma tautai taua i le faigamalaga a Samoa i Aotearoa mo tausaga ia e tele sa tatou vaavaalua ai ma le tatou galuega. Faafetai mo le tatou mafutaga vavalalata. Faafetai lou loto alofa ma lou tautua aua le sailiga manuia o Samoa ma Aotearoa. E le gata i lau Afioga Leasi o le High Komesina o Samoa i Aotearoa, ma o lo o e tauaveina paia ma mamalu o le Malo o Samoa i le afio o Le Ao o le Malo ma Sui Ao, le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta, le Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le Fono Faitulafono a Samoa, a o oe foi le Afioga ia Leasi, lau Afioga i le Matua ma le Aiga Salesi, ma la outou vaa fetalai, o paia lea i le aiga Sa Malietoa ma le aiga Sa Tupua ma le mamalu ia te oe le Faletolu. Faafetai mo galuega lelei uma ma lou tu malosi mo tagata Samoa ma Aotearoa. Ia tu pea Ieova lo tatou va. O le faaiuga o le masina e maea aloaia ai la la tautua mo Samoa i totonu o Niu Sila. I nisi o tala, e i ai nisi o fale na faaleagaina i Kapiti i le aso ananafi ona o se asiosio, ma sa malagalaga i luga ni vaega o taualuga o ni fale, palalasi ai laau, ma faaleagaina ai togalaau ma meaafale a aiga e tuu i fafo. E i ai le talitonuga, e lima ni fale i Waikanae Beach ua faaleagaina ona o asiosio. O se afa itula mulimuli ane na aafia ai o Taihaga i se asiosio ma sa faaleagaina ai foi nisi mea totino. O ni nai vaiaso ua tuanai atu, sa matua faaleagaina ai ni fale se 20 ma le mafai ona toe nofoia, ma le tele o isi fale na faaleagaina ona o se asiosio malosi e lata ane i Levin. Ua faaalia le Malo lona taliaina o le ripoti faatumaoti e faatatau i le lala a le atunuu lea e faatauina mai fualaau ma vailaau mo togafitiga, ma taliaina foi le iuga o suesuega e faapea e moomia tulaga e faalelei ai faaiuga mo tagata Māori ma Pasefika. Na saunoa le Minisita o le Soifua Maloloina Andrew Little, o le a faalautele atu le vaavaai a le Pharmac i le faaleleia o le soifua maloloina o Māori ma Pasefika, o tagata i ai manaoga faapitoa ma isi faalapotopotoga latou te le i mauaina faamanuiaga tutusa ia e faasoa atu e le Pharmac. O le a faamalosi atili ai sootaga ma Māori ina ia aloaia ai le Tiriti o Waitangi po o le Feagaiga i Waitangi, ma e tau atu ai foi e tele le avanoa e opogi ai e le Pharmac tagata i ai manaoga faapitoa mo le soifua maloloina ma ia matua faamatala ana galuega ina ia nofo silafia ia ai le atunuu. O le ripoti i totonu lava o le auaunaga na maua ai le tele o ni faaletonu e aofia ai le mataitu totoa e le Pharmac o a latou faamatalaga o le le lelei ona faailoa i tagata o a latou faaiuga e faia. I taaloga, o le aso 21 o Iulai o le a fai pele ai Kevin Mealamu, o se tama tuai o le Olopeleki, faapea i Mawairangi Koopu, o le sa tautaua i le au lakapi liki a le Warriors ma le Aua Niu Sila. Ma o le a fuso i le paga autu o le Fight for Life i Aukilani. O se sailiga tupe ua toe faaolaola e Dean Lonergan, lea ua 7 tausaga e le i toe faia, mo le faalapotopotoga a le I Am Hope ma o lo o faagalueina e Mike King, o se tasi o lo o taulamua i faatosina mo le ola maloloina o le mafaufau. Ua faalua ona tolopo ma sa faatulagaina i le 2021 i le masina o Tesema ma Mati o le tausaga nei. Na taua i ripoti a le TV 1, o se laasaga muamua lea mo Mealamu i se taaloga fou ua agai i ai lana taumafaiga mo le lumanai ina ia fusu faapolofesa i le paga mamafa mo Niu Sila, o lo o faiaoga ai Monty Betham. Na taua e lana faiaoga, na amata ona faaosofia Mealamu i le fai pelē ona o taimi na amata sipa ai ma Jimmy Spithill, le kapetene o le au a Amerika i le America's Cup i le tausaga talu ai. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aso. Malo faafetai faafofoga le atunuu i tatou talafou, ia toe maua le avanoa faafofoga i le 9, taimi lea ua 21 minute ua tea ai nei le 8. Malo le usupo lenei taeao. Faamalo foi latou o lo o tapenena le fanau i aoga, o lo o mamafa lava ma faataua le tatou gagana ma le tatou sisigafua i so o se aoga i Niu Sila. Faalapotopotoga ma galuega. Ia, o le pei o le matau foi lena anapo i luga o upega o fesootaiga, i luga o le Facebook, o le YouTube, le tele o faalapotopotoga, ia aemaise foi o aoga i le faatauaina o le aganuu, ia ma o le tatou gagana. Ia, a le o lua ma le tutoatasi o le tatou Malo i Samoa, e maeu foi le lotonuu o tatou tagata. Sao lelei ia, sao lelei. E foi lea e pei e faatili ai le laumea i le tulaga foi lea o fuafuaga faapea pe a oo i le taimi e faamanatu ai ni aso faapitoa mo le tatou atunuu. Ia lea foi la na tatou matauina anapo i le i le lea foi faamanatu lea na tatou i ai anapo i le Afioga i le High Commissioner o Samoa ia ma lana masiofo. Ia, e le matagofie foi mo le mea o le manaia o le puupuu, fiafia o puupuu, a, manaia o le o le faafetai foi i le i le foi lele Afioga i le Komesina aemaise foi o lana Komiti sa fuafuaina le le faamoemoe anapo. Ia, o le manaia o vaai atu foi i le fiafia o o pei o se avanoa foi lele ua maua ai se fesootaiga o tagata anapo. Moni. O le o le isi vaega manaia po o lea na tatou i ai, pei o le E faapea, a faapea uma la le faiga o faatasiga foi e tatou te i ai, sao i o le fiafia puupuu, toe vave, toe alu sao lava i le, i le mafuaaga o le aso. Ia. Pei o le, o le mea lena na taofia e ita. Ae moni si o le atunuu e le i auai anapo, e mafai ona e alu i luga o le YouTube po o le Facebook a le Samoa Capital Radio, te maua uma ai le sauniga. Na i itula ma le afa na i luga o le YouTube a le Samoa Capital Radio, ia e te matamata i ai i le polokalame lea sa auai le tatou leitio anapo pe afai e te le i maua. Pei ua taua le vaega taua lea, tasi lena vaega taua i lau matau anapo, mo le afai lava e ao atu o le 2 itula lea na polokalame mo le faamoemoe, 2 itula. Moni. Ia fua foi la i ai lauga, ia fua i ai foi mea uma lava e pei ona i ai i totonu o le polokalame. Ae lua lelei lava itula uma loa. Ioe. Ta le 8, tulai mai le fofoga o le po, Afioga Vaafusuaga ma Sunu Talapusi, Tuisila. Faauma tonu ai le 8. Ia, lena. Pei o le, pei o le manaia lena o, ia, ua, ia, o lea lava sa tatou faalogo atu po, ia, faapea ai o lea na lua feiloai ma, ma Winston, Vavasa manaia Winston Pia. So le, o le tele o suafa ia na lau anapo, ia ua alu tumu a tatou ua tafiu e tilotilo po o, ia, lea ua vaai atu e sao lea na i ai uma anapo i latou toatele ia. O le isi vaega mataina o le, o nai tagata ia papalagi, Maori, sa i ai i le faamanatuga anapo. Pei o le faatauaina foi o latou o le tatou foi sisigafua, tatou tutoatasi, ia na i ai uma anapo, e vaai atu le fiafia ma talatalanoa faapea. Ia aua a fua i le tele o tausaga mavae, a fai le faatasiga faapea, na, na o tatou ua Samoa. Na o tatou. Ia, o le mea lea na i ai, oka. Ia, pei o le vaaiga lena anapo e fai lava po o le 40% anapo o tagata sa i ai o tagata o nai tatou o papalagi ma ia maua foi le avanoa e mafuta e feiloai atu ai foi i le Minisita o le o le MSD, ia Sepoloni ia Carmel Sepoloni. Ia, manaia foi o nai avanoa ia e sa le maua e tatou, ia a lea ua i ai i, ia ma le tele o latou, o latou sa, o isi sa i ai, ia lea foi sa i ai le former Governor General, e pei o ina po, ia, e foi lele, ia, ua toe vaai foi i nai tinā ma nai tamā matua o le tatou atunuu e i ai si, si foi lea le, le tinā ia Namulauulu Tala Cleverly, ia lea sa fai ma sui o le tatou atunuu e o ma, ma le tamaitai ia Winnie Lape, le tinā ia Winnie Lape, ia aua le faamanuiaina o lua manuvao, aua le faamanuiaina o le keke o le, o le aso fanau, le aso fanau o le atunuu. Sao lelei ia. Matagofie ia o le sauniga. E manatua afai e te le i maimoa i ai, ia o lea sa faasalalau anapo i le tatou leitio maua i luga o le YouTube a le Samoa Capital Radio. Ki ai se taimi o lenei aso e te maimoa ai. A le a se sau vaaiga i le tulaga o le taumafataga? O le manaia. Ai, te au ia o le Sisa o le, o le faapea sole, manaia o tele le faiga lea. O le māmā foi lele le mamafa. Ia, ae feofeoai ma talatalanoa. Manaia o le fefaasoaai, feofeoai ma talanoa. Malo le soifua, ua leva aso valavala. A malo foi le toatele o le tatou atunuu sa mafai ona oo atu i le laulau lea sa i ai le tatou leitio ma faamalo atu, tatou feiloai. Ia aua na o le faalogologo ma faafofoga mai ma maimoa mai. Ia e le feiloai, ia a o onapo la, ia lea sa toatele nai paaga faafetai tele lava. Faafetai. Le isi vaega taua anapo Tufue ua e i ai se tinā, pe iloa pe na e maitaua pe na maua foi i le tatou camera anapo se tinā palagi lea ma lana pea. Lana laei faa-Samoa, lana pea o lona ofu pei lava o le tamaitai, a, pei lava o le laei a le tinā Samoa. Ia, ou alu atu loa lea ou faamalo ma ou faafetai ai. Ia sau loa laia lea fai mai e fia pue se ata, ona ou vaai mai foi fai mai, ese lou aulelei lau ula anapo. Sao, sao. Ia, na la lea na pue ai le ma ata anapo. Manaia tele isi tinā mo le tagata o le tagata o le palagi ae a ua faataua fai mai lana tala o le e le mafai ona galo e fai mai e eseese e oo foi i le tausaga e faataua ai le gagana Samoa, ia ofu lana pea la i le galuega. Oi, oi, fai atu malo faafetai lou faatauaina. Ia ua fai mai lana tala, ia o lea ua lona tolu le gagana Samoa i totonu o Niu Sila i lana le iloa. O uma le gagana faa-Peretania, o le gagana Maori, ia alu atu loa ma le gagana Samoa. Ia, e tumau lava lou lava talitonuga na o au. Ia. E tulaga lua le gagana Samoa. Lou lava talitonuga na o au lava ia. Seasea e faalogo se Maori tautala i le gagana Maori. Maori. Moi lava lau tala. Ia leaga la o faamaumauga la e faamaumau i pepa ia o tusigaigoa. Ma e tatau lava ona faalona lua le le foi le gagana le a tagata fanua o lea na a o lea ae a tuu i le fia sao sao lau faamatalaga i le tulaga foi O lau lava mau e le suia. Aua ua tele latou le ia aua lea ua ua avea le faataua o gagana ua pei ua tau sau i luma gagana a le Pasefika. Ia ua ta vaai ai loa i le gagana Maori ua fai ai le latou TV ma faa toe amata loa. Ia pei o lea ua toe tau aoao ia latou tamaiti i le tulaga o le gagana Maori. Ia. Ia ae pei e foliga mai, ia, o le mea lea e toe lou pulou i tatou tamaiti, ia, le manaia foi i faalogologo atu foi i le tele o, o latou tauvaga tautalaga i lenei foi vaitau, ia, o le manaia ia, le fegauiaiga o latou leo i le faailoga foi lea o le koma, o le, o le koma liliu, o le faamamafa, aemaise foi o le, o le, o le, o le, o le, mo le piriota, a. Ia faapea lea, o ia, ia, a o le tauga foi o upu, ia, manaia foi le faa-Samoa a Carmel anapo, anapo. A lau fesili lea e fia fai atu ia Ia. Aua tele sa e o le gagana Samoa. O le vaueli o le A e tau le I, A, E, I, O, U. O le, o le vaega faigofie lava la i le tatou atunuu e faigofie ai le faaleoga upu, le taimi lea e tuu ai le koma liliu i luga o le o mataitusi. E sosoo loa vaueli e lua, tuu loa i ai i luga i ina le koma. O tiga la toalua. Ia, nga la i ai le O ma le O le O ma le ma le A. Ia. Tuu i ai le koma i luga i ina. Ae a leai se koma, ia o le toalua, o le toalua. Pei o nai vaega fesoasoani foi i le tatou gagana. Aua pei o le vaega lena lea foi sa sa tele ai foi ia faitioga i le vaitau ina ua taumafai foi ia nisi o o o foi lea o polofesa o le tatou atunuu ina ua maua latou faailoga, ia na taumafai loa lea e aveese le aveese ia faailoga mai le tatou gagana. Ae ia te au ia, o le tatou lava gagana, e taua ia o faailoga ia. Ae a tuu loa la le faamamafa i luga o le A, toa, tuu ai loa ma le, ma le vase i luga o le A. Ia, faamamafa. Ia, ona toa lua loa lea. A. Ia. Ua toa lua. Ia. Pe a tuu ai i luga le vase lena. Pei o le taua lena o nai vaega na aua e faasoa foi ma nisi o au uo foi ia na ola i Niu Sila nei, soifua i nei. Ia, fesoasoani foi la i ai i le faaleoga o upu i le gagana pe a i le koma, o le koma liliu, o le faamamafa. Ae o le tatou gagana, o le tatou gagana i lau lea iloa pei ona ta talanoa ai, e le faigofie. E le faigofie. E faifai le faa-Peretania e faigofie, vaai a tatou oo lava i le sipelaina o upu ma taumafai e malamalama i upu i le, i le, i le, i le kalama faa-Peretania. A o le kalama faa-Samoa, sole, e i ai vaega o le gagana e le i taitai ona tatou oo i ai i le, i le, ua i ai foi la latou ua matuai lelei ai i le suesuega o le gagana i le faiga o upu ma fasi upu. E manatua pei o fasi upu e faufau ai le upu tele. Ia, ae i ai le upu, o le upu lava ma lona uiga. Ae aua la tatou te, a o nei vaitau, ia, o lea pei e foliga mai ua avea le, ua avea auala ia e text ai tatou. Ua vaai foi lea ua text tatou a pei ua faapupuu ai lea o au upu, a. Ia, e matautia. Ia, ona pei lea e feola ifo tau tupulaga ia faapea, o le upu lava la lea na ou ola mai au, ae le iloa. Ae, se ua ese foi. O le isi la fuaitau lena e te faaaogaina o le, o le ifo ma le ae. O le ifo ma le ae. E tele foi ina sasi le faaaogaina e tatou. Feola ifo, la ua fai ifo, e tatau ona feola ae. Ia, lena. Mau feola ae, fanau la ae luga. Ae a feola ifo, ia luga la ua ifo i lalo. O le ae ma le ifo, e tatau foi ona sao le faaaogaina i totonu o tautalaga ma. Na, ma ua e talanoa tonu lava i le upu na ou faalogologo i le tasi afioaga ananafi i le taeao, o fai le faafetai a se tasi o tuua o le nuu. Ae faafetai i le faifeau ma le aufaigaluega i le faiga o le loto. Ua matua foi lea ua faailoga i nuu i tua ma itumalo. Ia ae tau ai la le upu lea. I le sisi ifo ina o le tatou fua. Sisi ifo. Sisi ifo. A o la e sisi i luga le fua. Sisi ae. Sisi ae. Ia o le fai mai ua sisi ifo le fua o le tagavai o le saolotoga o Samoa. Ia o le sisi ifo o le sau i lalo, o le fai ifo i lalo. Ia ma le alu ae i luga. Upu ona e lua e tau o le faaaogaina aua e sese loa foi, e sese le uiga atoa o le fuaiupu. Lena. Faafetai ai i nai susuga i faafeagaiga, faafetai tele mo la outou galuega faletua, faiaoga Aso Sa ma Ekalesia Samoa. Aua o le tala moni lava, faatoa faamanatu lava le gagana Samoa i le vaiaso lenei, a o le tausaga atoa, lea e fai tonu a Ekalesia. Na. Ia e faafetai foi i nai matua i totonu o aiga. Malo lava, na e tautala ai i le gagana Samoa, na o aoao ai lea o le fanau. Ia faapena foi le tautua a le siufofoga o le laumua ma nisi leitio o Samoa, e faataua le tatou gagana i le tausaga atoa, e le faatali i le masina po o le aso lenei. Manatua foi tu foi na tatou feola mai Samoa o tatou laiti, e tatou te faasamoaina le upu lea le primary school, o le aoga tulaga lua. Ia, moni, moni. Aua o fea la e sau ai le upu lea ma le faasamoa lea? Ia aua foi la lea a tuu loa le fia sao, ia o le aoga muamua, o le aoga faifeau. Aua e pei lava o nai faifeau sa, o latou ia sa, sa tatou o i ai ma tatou maa ma tatou api, e faitau ai le, le foi lele le A E I, ia ma fai ai fuaiupu ma fai le fuainumera. O le fuainumera foi o faifeau lava na lelei ai le tatou numera. Ia uma loa faatoa tatou o loa i le aoga lea faailoa loa faapea, o le tulaga lua. O le aoga faataitai le isi aoga i luma mai. O le isi la vaega foi lele, mo i latou e fia aoina le gagana ma mananao i ai, o le Tusi Paia o lo o tamau ai le gagana Samoa sao. O fesuisuiai mai lava lenei taimi, ae alu a le Tusi Paia, o i ina e te maua ai le gagana Samoa mao'i lava e fesoasoani mo oe pe a fia ao lau tautala i le gagana Samoa. Gagana Samoa. O le isi foi vaega foi lele, aua e tele o taimi a oo loa i le taimi nei, na see loa lea o tatou i tau faamamalu le aganuu. Ae o le gagana le mea lea e tatau ona iloa e le tamaitiiti tautala faapea, Malo le soifua, o a mai oe? Ae aua ne i oso tatou faasoa le ava, ua maualuga tele le vaega lena. Tatou alu e aoao le gagana i E le o se tamaiti. aganuu le mea lea e fai. Ia, O le gagana o le Samoa. gagana. E moni lava la e fiafia i totonu ma le aganuu, ae tatou see mai e faataua le tautala a le tamaitiiti i le tatou gagana. Na. Aua a tatou see loa i le aganuu, ia ua mamafa tele aoga ia taua lea le fanau Samoa. Na. Tamaiti ia na ola i Niu Sila, Ausetalia, Amerika, amata ona ao i ai le tautala, tofa soifua, manuia le po, gana faapena. Ia aua o ituaiga gagana na e tatau, o le, o le, o le kalama muamua lena e tatau ona ao i a tatou fanau. O a mai oe. Malo le soifua. Ia malo le soifua. Manuia Talofa faafetai, lava. Talofa lava. Ia na amata loa lea na faufau e le tamaitiiti fuaiupu. Ia, o au, o oe, o ia, O outou, o outou, o matou, o oulua, o upu na. Faamalo i latou o lo o faia galuega lelei i le faaauauina o le tatou gagana. O le isi foi vaega mo latou lea sauni e fatu se pese ma usu se pese, vaai le tatou gagana. Aua o le pese e taofi ai foi le gagana. E alu aso, alu le seugatupulaga, vaai lea i pese i le fia sefulu tausaga talu ai, lea tatou te pepese ai nei. E i ai se taimi na tausua lea o se tasi o pese, fetaui lelei ma le ma le vaitau nei i le autu o le gagana Samoa. Mo pena i se kitara e tā. A o taua e, e Usu fua. O taua pe kitara, pe ukulele, pe faailipu, pe usu fua e tutusa. Ia, ua lelei. Aua foi e lelei ta leo. Tatou pese o le gagana Samoa ma le susuga ia. Ia lelei alii. Fiu Semo le Tufuga, o le pese o le gagana Samoa, faatalofa atu ai ma faamanuia le taeao, tautua le siufofoga o le laumua. La gagana Samoa, lauiloa i le vasalaloa. O le faasilasilaga taua, e faamanatu atu i le mamalu o le tatou au faafofoga, e i ai lau aiatatau i lalo o le Tulafono o le Broadcasting Act 1989 e fai ai sau faasea po o se faitioga i mataupu tau i faasalalauga i luga o le Samoa Capital Radio. O lo o auiliili i lalo o le upega o fesootaiga a le Pulega o Faasalalauga po o le Broadcasting Standards Authority, bsa.govt.nz. Aiaiga mo le faia o sau faasea i se polokalame e faamanualia ai lau faafofogaaga. O lo o aofia ai vaega nei, o le a le taimi e mafai ona fai se faasea, o a ituaiga polokalame e mafai ona ou faasea ai, o ai e faaoo i ai lau faasea mo le taimi muamua. Faafetai. Malo faafetai i nisi o tautua e faalauiloa taua tele foi le silafia e le atunuu i auaunaga nei o lo o Tulafono o lo o faataatia mai e le Malo o Niu Sila, limataitaiina ai a galuega faafaasalalau. Manatua na alu atu e aso uma le faasalalauga lea. Ai se faasea e le ua soli e le tatou auaunaga nei, ia ave lau faasea i le auaunaga la e faailoa atu i le Gagana Samoa. Ae faamalo lava o le taimi lea ua toe 20 minute ona ta lea o le 9. Manaia foi le tala le tatou laina, lenei vaiaso tatou talatalanoa i le tatou tutoatasi. Samoa i tausaga mavae, ia tatou talanoa foi i le tatou gagana, ia pei o le autu lena lea i ai i le taimi lenei, ia o le faaauau le folauga i le vaa o tautai. Manaia tele le autu foi, ia e pei lava o le fuaitau foi lele ua soo le fau ma le fau. Ia, omai tatou faaauau ia galuega lelei na faia e nai tuaa ua mavae. Latou foi na muamua mai Niu Sila na omai i le 1950, 60, 70. Ou te iloa le vaitau i le 90 po o le 80 na e oo mai Niu Sila. Ia, sau oe i le 80. Ia, sau au nei i le luma mai o le 2000. Ia, lea ua tatou soosooina. O le vaega foi lele i le taimi muamua na ou taunuu mai au i Niu Sila, ou te maofa i le finau o tatou matua na muamua i inei. Omai loa fai i ai fanua faatutu ai ekalesia. E so se taimi lava la ou te pasia ai ma ou vaai i se ekalesia Samoa, Tonga, Cook Islands, faapea, oka le finau o nei tagata na muamua mai. O le fesili la ou te fesili ai au, ana o lou vaitaimi lenei, faamata ou te mafaia e lou vaitaimi ma lau augatupulaga ona fai se mea faapea, falesa, se hall, fanua e fai le lotu ma... Ou te mafaia i lou vaitaimi ma lau tupulaga. Ia. Faamalo, a e fua la i ai, tulou a, o i latou i mai le vaitaimi lea, pei o lae o le gagana Samoa a. E le faapea na omai ni loia ma ni polofesa mai Samoa. O matua na omai. Ia, tulou lava nisi. Ia, o le Igilisi o le gagana lona lua. A o le finau, ia, o ai la le taimi lenei. E maoae le finau o nai tatou matua. So. Ia manatua foi a fua i le taimi i le folauga la lea talanoa i le folauga ma le oo mai o tatou tagata. Lea foi na taua e se tasi o vaega o le lauga na po a le foi lea e le gata i le 60 tausaga o Samoa Tutoatasi, a ua faamanatuina ai foi le feagaiga a Niu Sila ma Samoa na saini, 60 tausaga. O vaitau foi na, e moi na i ai foi latou na omai tua atu. Ia, ae pei o le vaitau lava lena na amata loa ona tatala avanoa foi lea, ua omai ai tagata Samoa i totonu o Niu Sila. Lea la lea i ai le sailigamalo lea a Samoa. O lea la tatou matau i le 60 tausaga lea ua tea atu, o lea ua tatou vaai i faipule Samoa i totonu o le Palemene. O fanau, o fanau na omai mai Samoa. O fanau a matua matua na omai mai Samoa. Ia lea foi ua vaai, o augatupulaga lona tolu lea mai le folauga lea, lea ua tatou vaai i le tele o fanau o lea ua tulai mai i totonu o Matagaluega eseese a le Malo i totonu o tulaga pule, ia aemaise foi o kamupani. Ia, le matautia le foi le le faauluuluga o le Matagaluega, le vaega lea o le Soifua Maloloina a Niu Sila atoa, o le Samoa lea e faauluulu i ai. Ia. E se i faauta la tatou i ai i le maoae. Tusa o lea na omai latou na omai i le vaitau 50, 60, 70. Lea la ua oo mai le 2020 ma ona tupu. E maeu le faaauauina. Ma o le, ou te iloa foi o le tulaga foi lena e i ai le isi augatupulaga lea i luma. Faaauau pea e latou galuega lelei lea sa fai mai le tele o tausaga mavae i le folauga lava lenei a le tatou atunuu. O lena, o le tulaga lena aua e ave i ai le ta faamalo ia latou i nai tuaa ma nai matua lea na malaga mai, ia omai loa lea saili malo. E le galo ia te au le tasi o matua lea na, na ta faatalanoa foi, i le, e sau e tolu i le fa galuega. E moni, ia, sao, sao. Ia, a lena e amata mai Aukilani e faaiu mai nei le folauga. Ona o le tulaga o le sailiga, o fea la o i ai? Lea la ua, a lea ua tulai mai se tasi foi o ona alo i luga i faatumutumuga o galuega faale-Malo. Sao lelei. Ua pei lea, oh, sorry, e matautia le, ia, ae pei o lena vaitaimi ua ta talanoa ai, ona lea sa e talanoa i le fauina o foi lea o falesa ma, e manatua, Fale o e Ekalesia. tatou te omai, e tatou te omai lava ma le tatou tapuaiga. Manatua foi, o aso ia, a oo ina faamavae e ou laitiiti, a oo ina faamavae le tagata o le a sau i Niu Sila, sole, ou te fai atu, e le gata ola se aiga e fai le po, alu atu le faifeau e pese le lotu ma le aiga potopoto ua omai uma e faamavae. Ia ae sau foi toeitiiti lua pasi e aumai e faaee mai ai. A o le feau foi aua le isi lea e ta atu i Savaii. A o le feau. Io ma vaai tatou. Lena faamavaega alu atu i luga o le 2AP. Ia, tasi le alaleo o le 2AP i lena taimi, e leai se isi leitio. Tasi ia. Leai se TV. Ia, e pei o ituaiga faapena, e ta te faalogo atu, ia, a o lea, a ua oo mai lenei vaitaimi, le saosaoa lea. Ia, lea la ua soosoo, soosoo mai le folauga la lea o le vaa tautai lea tatou te folau ai. Ia, lea ua i ai. Ae pei e moni lau, lau, lau tala i le tulaga o le omai foi saili malo, e le gata i le saili o, o foi lea o le manuia mo aiga i Samoa. A o le sailiga foi o le faavaeina foi o le tatou tapuaiga, lea ua tele falesa ua tutu ai. A tatou vaai foi la le agaga na faavae ai lotu i Niu Sila, e le o se agaga e sue ai ni tupe. Na faavae lava le lotu ina ia faakerisianoina olaga o tagata. I totonu la o lea faakerisianoina, na faaaoga ai le tatou gagana. Lena. E ese mai le talutalu fou lea tatou te i ai, e tele loa tupe a le Malo e foai mai i te au faatu ane lea auaunaga pe ia. O le auaunaga lenei e faia le a ma le a. Na ala ona faatu lea auaunaga, e mafua mai ona o le tupe mai le Malo e fau ai. O le agaga la lea na faatu ai, e le o le agaga sao, a o le agaga o le tupe. A o Ekalesia, na ala ona faatu, o le faakerisianoina o tagata. Ae faataua ai la le tatou gagana e kiliva ma faaaoga ai le upu. Pei na o le eseesega lena o auaunaga eseese lea i totonu o Niu Sila, faatu ane lea trust, faatu ane lea auaunaga, faavae i luga o le tupe, leaga lea e maua mai le Malo. A o le fesili la, a leai la se tupe, e toe faaauau le auaunaga lea? Ailoga. O le uiga lena, aua ou te to foi lou pulou i nai faifeau, se i tulou ia feoi o le talalelei, aua o le latou lea matafaioi. A faapea la e sau uma tupe ia a le Malo e o i faifeau, E matua manaia. I so o se ekalesia ma Le fai le gagana, le fai le gagana, aua o latou ia, le nafa ma le, ia, a lea ua feosoi mai, ia, ae talosia foi, a o nisi o latou, o tatou, ia, le, e ala ona fiafia e faapotopoto lea toafa, toalima, toaono, o le apalaiga o le tupe a le Malo. Apalaiga o le tupe a le Malo. E nana uma lava, ia, te ala ua faamoloau atu ai lava. Ia, ma le alu e ale lotu. Mea la taua ia le i ai o le Ekalesia e te i ai. Ia. Aua o le Ekalesia ia pei o le, o le, o le, o le aa lea o le faapogai o tatou i Niu Sila, o tatou nuu foi ia. Ia, ma o ina foi mamafa ai le faaaogaina o le tatou gagana. Nana, Ia, moni. Ae o le faatu ane o lea tamai faalapotopotoga e mafua mai ona e faavae tupe mai le Malo, ia e alu alu lava leai se tupe mai le Malo, ia pe atu foi lena faalapotopotoga. Tau foi na atamamai tatou tagata. Tau atamamai. A o vaai atu ni, ni mea e manuia ai ia le ekalesia ma ona o lea lagolago. Ae a omai loa le vaega lea e fai mai e avatu atu fai mai o le vaega lea. A, ae ta te vaai le o ni lotu. Ia, na. Ae faitio i mea e fai a le lotu. Ae faitio fai mai ua tele mea e fai a le lotu. Ae le o le Ae le o ni lotu. E le, ia faamalulu atu, ua ave oo mai. Tala, tala tatou laina 385 241 385 242. Ia o le faatauaina o le tatou gagana ma le tatou folauga o lo o tatou i nei. Ia, la tala tatou pese faafiafiaga o le taeao, toe 12 minute ona ta lea o le, o le 9. Pei o le agaga o le mea lea ma te faasoa atu ai, ia faapupula atu le malamalama i nai mea ia e tau omai i totonu, te ua nenefu ai se isi. Ae manaia lava le faapulapula ma faamanino atu nai vaega taua ia. Manaia, aua e pei o, e foi lele o lea e ta te talanoa, ae, ae o le luitau foi. A, luitau. Aua e aoga foi mo, aua e to lava lou pulou i le tele o tamalii ma latou uma, o lea lava e taumafai mo se manuia lautele o tatou atunuu. Ia, aua o tatou tagata lea e nonofo i inei. Ia, e sao lelei Ia, aua e faapena lava. Ia, manatua foi le tala a le lauga a le, a le ai Komesina anapo le matua, le afioga i le matua ia Leasi. O Samoa, e le o se atunuu, o le aiga. Manaia, manaia. O le aiga lona uiga, e faapenei le mafutaga, mafutaga a tagata e fealofani. E le fetuiai, e fealofani faapenei. Aua e moni lea faitau. E tau loa se vaega foi lele o le a faamanatuina e tagata Samoa pe oo i a vaai lea le tau faiō i ai o tagata ma e lagolago mea uma, aua o la e tau ai le suafa o le atunuu. Ia, manaia, tā tā pese. Ae le i tāne la le pese. O vaai atu i le pepa i le taeao nei, o ananafi sa fai le faauuga a leoleo. Ei. Fiafia o lea ou te vaai atu foi i nai leoleo Samoa, a o le fuaitau lea i i, tusa o le suiga lea ua i ai le Matagaluega o Leoleo i Niu Sila, ua amata ona faatuputeleina le numera o tamaitai. Tamaitai. Ia o lea ou te vaai atu foi i le isi tamaitai lea e ula mai lana ula po o se ula sisi. Ia, e le o se ula fala po o le ula sisi, ou te le iloa po o se Toga po o se Samoa. O le suafa o le tamaitai o Maioti Taufa po o Taufa. Ia, loa po o se Toga, o le faaiu Toga le, a. Ia sao la. Ia o lea la ua fai mai i i, ia ua amata ona matauina, e tasi le leoleo teine, ae fa leoleo tama. Leoleo tama. Lona uiga e tasi mai le fa leoleo, o le teine. Lona uiga la, o lea ua alu ai i luga le numera o leoleo. Tasi lea vaega e vaai tatou teine Samoa e taua foi o lou galue i le galuega faaleoleo e te fesoasoani e faamalamalama le tatou Tulafono a Niu Sila nei o tatou tagata. Ioe. Nei la le taeao nei, 11, e i ai foi se tasi o alo o Samoa o lo o galue i le Matagaluega o Leoleo, faatalanoa atu i le tatou polokalame i le ta o le 11. 11, manaia. Se i ou saili atu le suafa o si alii ia ona se tatou Malo ia ona toe lau atu lea se taimi. Lea ua ou vaai atu i luga o upega, e le te vaai atu i luga o upega o fesootaiga, alii o lea e tu mai le ta tama ma lona pulou leoleo alii. Po o le leoleo falepuipui. Ia la, la o le leoleo po. A lea la, ia, manaia. Ia, sa, o le isi la vaega lea ou te fia talanoa atu ai, o le susuga i le alii leoleo ia Alan Lio. Alan Lio. Alan Lio, Lio. O le o si alo lea o Samoa lea la faatalanoa atu nei. Ia i ai foi ni matua faafofoga mai e leoleo si ou alo, ia faafesootai mai le tatou leo, si o leoleo. A tatou ofisa, ia na maua le avanoa atu atu i le susuga a Sua e faatulaga le faatalanoa. Faatalanoa. Aua e lelei lava le alu atu o le tatou Tulafono i luna, i luga o lau lava gagana, malamalama uma ai tatou o i latou o lo o, o lo o faanenefu i le tele o Tulafono. Ia, o le vaiaso lenei lea e faagasolo ai le palota a le matou itumalo, lea e le i maua mai se tala. Pau le laveai lea, le poloaiga lea mai le PSC, latou ia lea e vaaia galuega a le Malo o Samoa. O i latou uma e galulue i galuega a le Malo, ma galuega lautele, e tasi ma le afa aso e faataga ai le tagata lena e malolo mai lana galuega, ae alu e fai lana palota. Oi. Ioe, e tatau la ona maua i se vaiaso nei se isi e suia le matou faipule lea ua tuumalo. Tuai na fai au fuafuaga e toe foi i Samoa, se manu o oe le isi e tatau ona e... Komiti. Komiti. Manu o oe le isi e tatau ona suia ia le afioga ia Vaele lea faatoa uma atu. Ou te vaai atu i le isi si alo lea e sau mai o i Fatuvalu. Pei lava o le augatupulaga a au lea. Ia. Ia, o le isi au vaega ua matutua tele lava le isi vaega lea e taufetuli mai i isi nuu o E toafia sui ia e tamoe mai lo outou itumalo? Toafa. Pea toafa, sa toalima pea la toe toafa i le taimi nei. Ia. Aua pei e foliga mai e lima i le ono ia nuu na i totonu. E ono. E ono nuu ia i totonu o le itumalo lea Gagaifomauga Nu.2 e aofia ai ia Paia, Samauga, Lefaga o Alii, Matavai, Faletagaloa ma Fatuvalu. Ia lea la e tauva i se aso o le vaiaso nei ona maua ai lea o so matou sui faipule. Ia o ai lava e tu mai, ia o ia na ou tusiaao i ai le itumalo. Oi oi, e, ua, la foi ua malamalama ia tagata palota i le tagata, aua o le manaia foi lea o le faiga faatemokalasi, aua ne i aiaina fua e le isi tagata ia le palota a le isi tagata. Aua foi aso la, ua ou toe manatua faiga o palota i aso la. A, ia, e, e, e masani la le matou aiga, a, aua e toatele. E, na ona oo lava le latalata i le palota, talo loa e le sao o le aiga le, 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 ona o atu loa lea fai mai lana tala, tatou o e lagolago ia, ia le tama lea, le tama lea e manuia ai le tatou nuu ma. Na o lava le lagolago. Na o lea lagolago. A, ma faapea, o la la i ai lo ta mafaufau, o lea e sao le mea lea. A, ia, a lea faatoa ou iloa nei le sese i sili. Le uiga uiga o le tala vaeane le faafofoga a le atunuu. Lea faatoa ou iloa nei le sese i sini o le mea lea sa fai toeaina. O le isi, o le taimi lea na, na amata ai ona faatalanoa le mataupu lea palota le 21. O ese na tau solomua i matai le mumusu e palota le 21. Yeah. Mai o, e le o se tu lea ma se aga Samoa o le palota le 21. Pelepesite, le Yeah. fai le fesili faapalota. Le fiafia matai, aua foi o latou le i ai le, e savalivali ana i toeaiina i le fale palota, ia fai le palota. Ia ua palota loa le 21, ia lea la ua tele ai le suiga i, Ia. i e manumalo mai ona ua toatele tagata palota. Ua fetaui, ua talafeauai, aua manatua foi le taimi e le i palota le 21. I le taimi la ua na o matai, ae vaai lea i faiga saofai e le i faia le palota. Sole, e, ua, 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 ua saofai le toeaina matua la e tautua, a o lea e saofai atu ai ma le tamaitiiti laitiiti la e i le primary school o fai foi le matai. A le po o le isi mea lena na foia ai le soona fai o matai i le aso e. Ia, lena. Ina ua palota le 21. Ia, e sao la. Ia, tuu loa i le 21, talafeauga lelei. Ua foia ai loa le vaega lea o teuga le laitiiti ae fai lava le matai. Ia, e sao. Ia, ona o le tulaga ina ia fai le palota ma ma maua ai se mea foi lele i tufaga mea le nuu. Lea la ua tatou i le lalolagi lea ua tatou i ua tele atu matai ae laiti taulelea. Ia lelei, ta le pese, siufofoga le laumua toe 6 minute, toe 5 minute, ia ona ta loa lea o le 9 siufofoga le laumua. Toe ta atu le tatou pese lena pe a uma tatou talafou faamalulu atu ai ona o le ua ta le 9, se mai le faafofoga. Ou te toe faatalofa i lenei aso fou i le folauga o le tatou atunuu, ina ua tatou aulia Iuni o le masina lona ono o le tausaga i le taitaiga a le Atua e usi mai le faafofoga o tala fou nei mai Samoa. E lata i le 3 itula le sauniga atoa o le faamanatuina o le tutoatasi o le Malo o Samoa e ala lea i le sisiina o le tagavai o le saolotoga o savali faaaloalo a malu o le Malo ma latou foi faafiafiaga faatasi ai ma le saunoaga autu mai le Ao o le Malo o Samoa, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, ma le saunoaga faafetai a le Tamaitai Palemia, o ia foi o le Taitai o le Komiti o Tapenaga o le Sisigafua o lenei tausaga 2022. Ae na faafetaia e le Ao o le Malo Samoa Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II se suiga fou ua faia e le Taitai o le atunuu ma le Faigamalo fou. Na ia saunoa ai ua tulaga ese foi le sisigafua o lenei tausaga, ina ua toatele tagata sisifua o lenei tausaga, ua le na o se sauniga ua faatinoina e le Malo, ae ua faapea foi tonu o nuu ma afioaga ma itumalo na faatautaia lea lava sauniga e tasi. Samoa e, lou Malo Tutoatasi ua tumatila ma niuali i le Pasefika ma le lalolagi. Peitai, o se faamanatu taua tele le auau o le tatou 60 tausaga tatou te folau ma le faatuatua. O le tatou faatuatuaga faakerisiano o le Atua o lo o faavae ai Samoa. O ia o le tatou malu ma le olo maualuga i ituaso muamua ma vaitau tuga. O le tatalo, ia tatou opogi faatasi ma tuutalosaga la tatou folauga i le agai atu i le lumanai, aua le manuia au i luma o si o tatou atunuu. Ia tatou folau ma le faatuatua i le Atua. Ia manuia le faamanatuina o le 60 tausaga o lou Malo Tutoatasi Samoa. Soifua. E silia i le 1000 i latou o le atunuu na faatasi i le malae i Tiafau e patipatia ma molimauina le sauniga faapitoa o le atoaga o le 60 tausaga o Samoa. Ae i lenei tausaga, ua le tutusa ma le tele o tausaga ua mavae i teuteuga o le taulaga e pei ona masani ai i fale o le Malo faapea foi pisinisi ma kamupani i le taulaga mai lava i Matautu seia paia Mulinuu. Peitai, o tapenaga a afioaga ma nisi o itumalo, na matuai mataina le matagofie o teuteuga ma le faataunuuina o a latou sauniga. Ua fesiligia nei e le mamalu o le atunuu le mafuaaga na vave tapunia ai pamu penisini uma i le atunuu i le po o le Aso Lua, a o le i taina le itula e 12. Na faatoa toe tatala pamu penisini i le taeao o le Aso Lulu, ae ua tatala faatasi ma le siitaga maoae fou o le penisini o lenei masina o Iuni, lea ua $3.74 i le lita o le penisini, ae $3.98 i le lita o le kiso, ae $3.53 i le lita o le karasini. O se siitaga maoae lea e pei ona faailoa i se pepa o faamatalaga mai i le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, Mulipola Anarosa Molioo, lea sa $3.34 i le lita o le penisini i le masina ua tea, a o lea ua siitia i le $3.74. Ae i le kiso sa $3.30 i le lita, a le siitaga fou ua faaopoopo ai le 68 sene. Peitai, o le mafuaaga o le vave tapunia o pamu penisini ae le i taina le 12 i le po o le Aso Lua, o lo o fesiligia nei e tagata o le atunuu pe i ai se mafuaaga. O le a toe silasila le Kapeneta i se auala e mafai ona foia le faafitauli ua tulai mai i le toe ae o fanau laiti i aoga. O le faaaliga o le aiatatau o nisi o matua ma a latou fanau, ua finauina ai se avanoa e ulufale ai a latou fanau i aoaoga, ona o le filifiliga saoloto e le faia tui puipui o latou fanau o le faamai o le Koviti-19. O le feiloaiga a le Afioga i le Palemia ma le au tusitala i le vaiaso lenei, na ia saunoa o le a toe silasila le faigamalo i se auala e foia ai le faafitauli ona e taua tele i le Malo le aiatatau a le tagata lava ia mo lana filifiliga. Peitai o le faataua ma le uunai a le Malo na tapa ai le faia o tui puipui uma o fanau, o le puipuia lava lea o fanau mai aafiaga o le faamai. Peitai, ua fai si toateletele o fanau o le a le mafai ona ulufale atu i aoga, pe afai ae tumau pea le Matagaluega o Aoga i aiaiga o le poloaiga ua tuuina atu e le Malo mo le toe fo'i atu o fanau laiti i le aoga. Na saunoa foi le Afioga i le Minisita o Aoga, Taaloga ma Aganuu, Seuula Ioane, o le a toe iloilo se vaega talafeagai ma e tatau ona faamalieina itu uma e lua ina ia amanaia le aiatatau a matua ma fanau, ae ia saogalemu foi fanau i le toe fo'i atu i le aoga. Saunoa Seuula e tatau ona aooga uma tamaiti. E 18 itumalo lea ua saini feagaiga ma le vaega o tupe mo le faamatuuina atu o le tai $200,000 mo komiti o ia itumalo. O se vaega lea o le tai miliona tālā na faailoa e le Tamaitai Minisita o Tupe i le agaga ia faaitiitia ai le mativa ma le lē tagolima, ia faaleleia le soifua maloloina mo le lautele, ia lelei aoaoga, ia faaauupegaina tagata ia avanoa mo le soifua maloloina, ia uunaia atinae i totonu o nuu ma afioaga e pei o faatoaga, faigafaiva ma faasao, atinae mo tagata tafafao mai fafo, faapea foi ma atinae o pisinisi laiti. Toe 33 isi itumalo e le i maea tapena a latou komiti ma poloketi e pei ona faataatia atu i lalo o aiaiga o le faamatuu atu ai o ia seleni. Na saunoa le Tamaitai Minisita i sui o le Komiti e 18 ua tuuina atu i ai fesoasoani. Ua tuuina atu le faatuatuaga o le Malo i a latou komiti ina ia o latou tausisia aiaiga o lea maliega ina ia faatuina loa ofisa tutotonu i itumalo taitasi ma le faafaigaluegaina tumau o tagata mo le faagaoioiina o poloketi ma atinae ua fuafuaina e o latou itumalo. O lo o i ai le talitonuga o le faiga o le a mafai ona faafaigofie ona fesootai atu le Malo i itumalo taitasi e uiga i ia poloketi mo le $1 miliona mo atinae o itumalo aemaise atinae ma polokalame o le a faatinoina e le Malo i totonu o itumalo taitasi i le lumanai. O tatou tala fou ia mai Samoa mo lenei aso, faasoifua ia. Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo le aso o le aso 2 o Iuni 2022. O le po anapō na talimalo ai le Komesina Sili o Samoa i Niu Sila, le Afioga Aleasi Papali'i Tommy Scanlan ma lana masiofo, Joyce Wetzel Scanlan, i faipule ma sui o le Faigamalo a Niu Sila, o e na avea ma Komesina Sili o Niu Sila, o Amepasa ma Komesina o Malo Eseese, o Faauluuluga o Matagaluega, Aufaigaluega Paia a le Atua ma le mamalu o Samoa i le faamamaluga o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa. Sa faataunuuina le le Pipitea Marae and Function Centre i Wellingtone. Na lagiina le fu'a o le Malo o Samoa faapea le Malo o Niu Sila ina ua maea momoli atu a lata gāvai i le amataga o le faamamaluga. O le fofoga o le polokalame o le Afioga Vaafusuaga Masunu Talapusi sa saunoa e faafeiloai malo ma le aofia, a o le i tuuina atu le avanoa mo le sauniga lotu na taitaiina e le Failautusi o le Mafutaga Faifeau Soofaatasi Wellingtone, Reverend Anitere Asau. Na sosoo ai ma le saunoaga a le Afioga Leasi Papali'i. O le a taoto pea ia o paia sausaugata Samoa i ona tulaga faalupelupeina. O ou mamalu, sa ma faiga e faamalulu atu o le a le oo i ai sau faamatalaga. Aua o Samoa o le atunuu ua uma ona totofi i ona tofiga eseese. Ua maioio foi ona tu o ana aganuu e oo lava i lana gagana. Ou te faatulou atu ai i le usoga mamalu a Tumua ma Pule Ituau Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, tulou, tulou, tulouna lava. Ae ona o le utiuti o le taimi, o le a fagatonu ai loa le malama, ma vili tonu le ifi a Maina, aua le autu o lenei faamoemoe. O Samoa e le o se Malo, o Samoa o le uso ma le aiga. O le matua lena o le saunoaga a le Afioga a Tuiatua Tupua Tamasese Efi i le faailogaina o le 50 tausaga o le tatou Malo Tutoatasi i le tausaga 2012. Samoa e, i lenei vaitaimi o le tele o le mau luitau ma faigata ua feagai ai ma le lalolagi, aemaise ai si o tatou atunuu pele o Samoa, e ao ona tatou toe vaai totoa nei loa le faatauaina o mafutaga faifaipea a aiga. Mafutaga i le va o matua ma fanau, mafutaga a le aiga potopoto. O le tagata ma lona aiga, o uo mo aso uma, a uso mo aso vale. A o tatou alo atu i le faailogaina o le 60 tausaga talu ona pulea lava e tagata Samoa lana faigamalo, e ao ona tatou toe manatunatu ma le agaga faafetai i o outou tuaa ma matou matua. Sa asaina le vaofilifili lea ua tatou aeae ai nei. O le manulauti o le vaiaso o le Gagana Samoa lenei tausaga, faaauau i folau i le vaa o tautai. Faaauau i le folau i le vaa o tautai. O le mea mautinoa, o le matalia ma le lelei ona faatautaia e tautai na mua i malae o lo tatou sa, lea ua tatou folau ai nei i le manuia. Lavea ai tatou ma tautai matapalapala mo se lumanai manuia o alo ma fanau a Samoa. E momoli atu ai lava le faafetai tele i lo outou afifio ma talaau mai ua maualuga ma matagofie ai lenei afiafi. Sa taua ai foi lana saunoaga le fuafuaga i se faigamalaga a le Tamaitai Palemia o Samoa, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, ma o le a feiloai atu i le Palemia o Niu Sila Jacinda Ardern, o sui o le Malo, ma auai ai i le tatalaga o le Ofisa fou o le Komesina Sili o Samoa i totonu o Wellingtone. O nisi o saunoaga o le faamamaluga o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa i le po anapō, o se tasi na fai ma sui o le Malo o Niu Sila, faapea foi ma le Minisita Lagolago o Tagata Pasefika, Carmel Sepuloni, o ia foi o lo o avea ma Minisita o Aga Fesootai. E manatua faapitoa Samoa ma lana faigamalo, o lenei ua faamanatuina lau 60 tausaga. Faafetai i lo tau saili malo. Ia manuia tele lau 60 tausaga Samoa, ia faavae i le Atua lau Malo. Sa le i mafai ona auai le Afioga i le Minisita mo Tagata Pasefika Aupito William Sio ona o lo o malaga i Fiti, ae sa mafai ona pueina sana saunoaga lea na fofogaina i le po anapō. E maeu le alofa o le Atua mo Samoa, na muamua lava tutoatasi i lo se isi lava atunuu o le Pasefika. E moni lava upu, e le mafai e le mata o le la ona pupuni le mata o le masina. E le mafai e le fetū ona sautia le malamalama. E le mafai foi e le faitili ona tape timuga ma lologa. Faapena se lagona fiafia ia te au pe a ou toe tepa i tausaga ua tuanai i le tatou talafaasolopito ma le sailiga malo o Samoa. I inei Aotearoa, o lo o faaauau pea le agaga o le saili malo mo le manuia o le atunuu atoa. O lenei o lo o tau pea le taua ia faataua le tatou gagana ma le aganuu i Aotearoa. Manuia le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa, manuia Samoa e Aotearoa, soifua, kia kaha, stay strong, faamalosi mai pea, alofa atu. O le Afioga a Luamanuvao Dame Winnie Laban faapea Namulau'ulu Tala Cleverly sa fai ma sui o le mafutaga o tagata Samoa e alaina le keke o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa. O nisi o malo sa auai, e i ai Bill English ma lona faletua o se tasi na avea ma Palemia o Niu Sila, faapea le Afioga a Vaovasa Manaia Winston Peters, o le sa Sui Palemia o Niu Sila i le paeaiga ua mavae atu, o Sir Anand Satyanand, sa avea ma Komesina Sili o Niu Sila i tausaga ua mavae. Sa auai foi le Tamaitai Faipule o Mana, Barbara Edmonds, faapea Pulenuu o le itumalo o Wellingtone. Sa taualuga i faafiafiaga na saunia e alo ma fanau talavou a le ausiva le Tautua Dance i totonu o Wellingtone. E ui lava i le agaga o le fiafia sa patipatia i le po anapō i le 60 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa, ae sa lagona foi le faanoanoa ona o le masina fou e maea ai le tautua a le Afioga i le Asi Papali'i Tommy Scanlon i lona tofiga o le Komesina Sili o Samoa i Niu Sila. Na amata mai le tausaga e 2012 ma ua atoa ai nei le 10 o tausaga. O le Afioga a Leasi o lo o avea ma Dean of Diplomats, po o le Faauluuluga o Komesina ma Amepasa a atunuu eseese uma o lo o i ai o latou ofisa i totonu o Niu Sila, talu mai le tausaga e 2017 e oo mai lava i le taimi nei. Sa faaleo le agaga o le faafetai o le Malo o Niu Sila e ala i lona sui sa auai, faapea foi le agaga faafetai o le Minisita o Tagata Pasefika, le Afioga Aupito William Sio. Lau Afioga Leasi, o oe lava sa avea ma tautai taua i le faigamalaga a Samoa i Aotearoa mo tausaga ia tele sa tatou vaavaalua ai ma le tatou galuega. Faafetai mo le tatou mafutaga vavalalata. Faafetai lou loto alofa ma lou tautua aua le sailiga manuia o Samoa ma Aotearoa. E le gata i lau Afioga Leasi o le High Komesina o Samoa i Aotearoa, ma o lo o e tauaveina paia ma mamalu o le Malo o Samoa i le afio o Le Ao o le Malo ma Sui Ao, le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta, le Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le Fono Faitulafono a Samoa, a o oe foi le Afioga ia Leasi, lau Afioga i le Matua ma le Aiga Sa Lesi, ma la outou vaa fetalai, o paia lea i le aiga Sa Malietoa ma le aiga Sa Tupua ma le mamalu ia te oe le Faletolu. Faafetai mo galuega lelei uma ma lou tu malosi mo tagata Samoa ma Aotearoa. Ia tu pea i ova lo tatou va. O le faaiuga o le masina e maea aloaia ai la la tautua mo Samoa i totonu o Niu Sila. I nisi o tala, e i ai nisi o fale na faaleagaina i Kapiti i le aso ananafi ona o se asiosio, ma sa malagalaga i luga ni vaega o taualuga o ni fale, palalasi ai laau, ma faaleagaina ai togalaau ma meaafale a aiga e tuu i fafo. E i ai le talitonuga, e lima ni fale i Waikanae Beach ua faaleagaina ona o asiosio. O se afa itula mulimuli ane na aafia ai o Taihaga i se asiosio ma sa faaleagaina ai foi nisi mea totino. O ni nai vaiaso ua tuanai atu, sa matua faaleagaina ai ni fale se 20 ma le mafai ona toe nofoia, ma le tele o isi fale na faaleagaina ona o se asiosio malosi e lata ane i Levin. Ua faaalia le Malo lona taliaina o le ripoti faatumaoti e faatatau i le lala a le atunuu lea faatauina mai fualaau ma vailaau mo togafitiga, ma taliaina foi le iuga o suesuega e faapea e moomia tulaga e faalelei ai faaiuga mo tagata Māori ma Pasefika. Na saunoa le Minisita o le Soifua Maloloina Andrew Little, o le a faalautele atu le vaavaai a le Pharmac i le faaleleia o le soifua maloloina o Māori ma Pasefika, o tagata e i ai manaoga faapitoa ma isi faalapotopotoga latou te le i mauaina faamanuiaga tutusa ia e faasoa atu e le Pharmac. O le a faamalosi atili ai sootaga ma Māori ina ia aloaia ai le Tiriti o Waitangi po o le Feagaiga i Waitangi, ma e tau atu ai foi e tele le avanoa e opogi ai e le Pharmac tagata e i ai manaoga faapitoa mo le soifua maloloina ma ia matua faamatala ana galuega ina ia nofo silafia ia ai le atunuu. O le ripoti i totonu lava o le auaunaga na maua ai le tele o ni faaletonu e aofia ai le mataitu totoa e le Pharmac o a latou faamatalaga o le le lelei ona faailoa i tagata o a latou faaiuga e faia. I taaloga, o le aso 21 o Iulai o le a fai pele ai Kevin Mealamu, o se tama tuai o le Olopeleki, faapea i Mawairangi Koopo, o le sa tautaua i le au lakapi liki a le Warriors ma le Aua Niu Sila. Ma o le a fuso i le paga autu o le Fight for Life i Aukilani. O se sailiga tupe ua toe faaolaola e Dean Lonergan, lea ua 7 tausaga e le i toe faia, mo le faalapotopotoga a le I Am Hope ma o lo o faagalueʻina e Mike King, o se tasi o lo o taulamua i faatosina mo le ola maloloina o le mafaufau. Ua faalua ona tolopo ma sa faatulagaina i le 2021 i le masina o Tesema ma Mati o le tausaga nei. Na taua i ripoti a le TV 1, o se laasaga muamua lea mo Mealamu i se taaloga fou ua agai i ai lana taumafaiga mo le lumanai ina ia fusu faapolofesa i le paga mamafa mo Niu Sila, o lo o faiaoga ai Monty Betham. Na taua e lana faiaoga, na amata ona faaosofia Mealamu i le fai pelē ona o taimi na amata sipa ai ma Jimmy Spithill, le kapitene o le au a Amerika i le America's Cup i le tausaga talu ai. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aso. Aafiaga mai le Kolisi o Leififi, ia o nai pesepesega tuai lava na a le tatou atunuu. Ia lea ua toe faamanatu mai e le Kolisi o Leififi, afai sa e aoga i le Kolisi o Leififi, ia lopo o lo o i ai i lou siufofoga. Ia a faapea e i ai lau pese faapitoa le aoga, ia ou te iloa la e le o i ai lou siufofoga. Suiga foi lena, a, aua na tatou omai i la vaitau, ia, ou te iloa le pe na sui ia, pe na sui ia, ia, foi lea, ia Leififi i le kolisi i le taimi na i ai. Aua ou te sau au ia o la e lava e intermediate, a, ia, e fou foi lau faalogologo i le kolisi a Leififi. A. Ia aua pei o kolisi lea, pei o le aoga lea Leififi sa o i, a le o i kolisi e o i Avele, e faapena le i aoga a le Malo. A. Ia a ta faalogo i lou kolisi, ia, ua matautia foi lea lua Leififi lea ua i ai. A. E matuai lelei ia. Malo a. Mo le silafia e le tatou atunuu lea ua faailoa atu i le taimi nei. Masalo e i ai le talitonuga lea e faailoa atu e le Afioga i le Alii Pule taeao, a lea ua faailoa atu e fua i ai lau faafofogaaga. O le aso a taeao e amata mai tatou faasalalauga i le 7 i le taeao, e tau i le 8 i le po. Faatauaina o le tatou gagana, ia lea ua maua ai le avanoa e faasalalau ai le tatou leitio mai lava i le 7 i le taeao, tau lava i le 8 i le po. 8 i le po, Ma le la fesuisuiai ia lau faigaluega ia o nai faafiafiaga ma nai polokalame tatou te mafuta ai. Ia taofi ifo la le taimi lena, tau lava i le 8 i le po taeao tatou faasalalauga. Umi lava la le tatou aso. I luga o le 106.14 mo, Ioe. faapea foi i luga o le tatou Facebook Live. Ma le YouTube. YouTube. Faapea foi ma le tatou app. Ia, manaia. Ia, lea se i faatulaga pe avanoa ai le tatou sui mai Samoa. Ia pe fai mai sana itula. Sana itula. I pe toe maua ai lana aufaipese lea na pese mai i le vaiaso na tea nei. A maua lelei, a le maua, ia ona o la e pisi i se gafua. Na, manaia le aufaipese na ou te iloa e tau le aoa ni pese a le teine pese aua e i ni ana siva aua a oo lava ina pese ma fai mai ana siva Samoa, matua manaia. O le manaia o le aufaipese lea e tasi le tagata pese foi lele autu, tagata autu. Ae tele o leo mafai ona ia usu. Pe a fua ia taua usu leo leo tama. Leo tama, a. O le aufaipese lena sole, o le i, o le oloto, o le malu, o le ato e maua uma e le tagata pese lea. Manaia. Ia, atonu e toe maua mai taeao. A. Ae e pei o foliga lea, a te ua avatu foi taeao nisi o solo e pei ona i ai le faamoemoe o le Gagana Samoa. Ioe, e nisi o tatou solo lea ua taunuu mai. Ia o lea la a fai e lau atu loa taeao, ia aua le tatou faamoemoe lea na faailoa atu i le vaiaso, i le tele o vaiaso ua tuanai atu nei. Ia tolaulau atu ai le tatou solo. Ae fia faailoa atu i le mamalu o le atunuu e faafetai atu lo outou agalelei i le tatou leitiofoni ma le tatou faamoemoe. O lea ua ou taulimaina le isi foai lea o lo o sau lava le agalelei o le atunuu. A e manao lava e te foai, o lea lava e maua le avanoa e le i taofia. E mafai lava ona e susu mai, ia fesili mai i le tatou teugatupe ona avatu lea. Foai la lea na sau ananafi. Ua foai mai e le mafutaga a Malisi Sagato Iosefo i Wellingtone le $300. $300 e tauala mai i le latou tamā faufautua ia Leasi Papalii Scanlan ia ma le afioga ia Vaafusuaga Masunu Tuisila. O tama tuai ia Sagato Iosefo. A lea la ua tauala mai ai i le mafutaga Malisi Sagato Iosefo Wellingtone $300. E seasea fai faasalalauga a le aoga lea lea ua Sao sole. A. Ia, vaai aoga ia e faasalalau soo atu i inei e mai se tatou meaalofa. Ioe, sao lelei ia. Malo. Ia, ma i latou o lea lava na omai foi ananafi se tasi o aiga mai Lower Hutt. Faafetai lava le agalelei. Ia ma nisi o le tatou atunuu lea na tolaulau atu ananafi. O aso uma lava lea e gasolo mai lava le atunuu. Gasolo. A faapea foi la e te fia susu mai nei, 51 Muncavin Avenue. Ia, lea ma te i ai i le ofisa e mafai ona faamauina lau foai, ona tolaulau atu lea e ui le faamoemoe o taeao, ia, e lau atu ai loa ma avatu loa le ata o le, ona o lea e tupu lava le foai. E sui foi la le fuainumera. Aua na po lea foi na ou tei foi i le faafeiloai au i se tasi o tinā matua. Ia, e aumai le teutusi o atu, mafiafia le teutusi. Ah, faapea, so, se taimi o aumai le teutusi o lea te sau i, ia, e latou e leai se tupe i lau taga. Ia, la la ua uma ona ou tuua le teutusi i le susuga i le alii pule. Ia, i ai se taimi foi ona fofoga lea o le, o le, o le alofa ma le agalelei o le tatou atunuu. Faafetai atu foi i se tinā lea. Ou te le taua le suafa, la e silafia ia ae faatoa tau taeao lona suafa. Ia pe a lau atu le aofai o lana, o lana foi le lana foai. Le O le isi vaega na ou matauina i le faamoemoe anapo lea na tatou i ai, toatele o tatou tagata Samoa, faapea au e le o toe faalogologo i le leitio. So lea ua faatau mai, malo, ia o lea e faalogologo lava ma tapuai atu. Fai atu, sole, faafetai tele lava mo le tapuaiga, malo foi mo le tapuaiga, faafetai. Nai tama, o nai tinā ma le toatele o le augatupulaga lea taua ma Laloifo. Ia o la e faapea sole, faafetai lava. Ia manatua la taeao e tau i le 8 tatou faasalalauga i le po. O le isi, o le isi vaega foi lea taua e faamalulu foi i le mamalu o le tatou atunuu, ona o le tele o latou tatou te feiloai, ae ta te le iloa suafa. E sao lava. E tau suamatamuli foi la ia le tulaga foi lea o le fesili, o ai foi lou suafa? Ia, sao lelei ia. Ia, ae ona o lea e vaai e masani le vaai, ia ae le o maua lelei foi le suafa i le tele o taimi e feiloai ai. A la faapea ai o oe o se sui o le tama Larry Kings. Faapea pei o Tupelesi Kilifi le tagata lea. Ia pei o le uiga lena, e maeu foi le sagisagi fiafia o le tatou atunuu, ia pei ona i ai. Ou te iloa, ia, lea foi na faatino e nisi pitonuu, e i Aukilani, o foi lea o Kalesitete, le tulaga foi o latou sisigafua, ia ae ona pei o lea ua oo mai nei i le mea o lo o afio ai le tama o le atunuu i inei i Niu Sila, le tama ia, i le afioga ia Leasi, ia o le High Komesina o Samoa i totonu o Niu Sila. Ia pei o le uiga lena, lea foi na tatou foi lea i faaiu anapo i le, ia aua lea na sisi lava i le anapo i le aso muamua, aso lua lenei, ia lea ua seesee atu lava le, ua uma atu foi anapo ma le tulaga pei ona i ai le faamoemoe. E faataua le tatou gagana Samoa, o lea la ua sui ai la, ua le o toe High Komesina, ae Komesina Sili. Komesina Sili. O le upu high o le upu palagi, a o le sili o le Komesina Samoa. Ia o le tauga lena lea ua faamasani ina ia aua ne i fefiloi foi lele le tatou gagana. Komesina Sili, Komesina Sili ua i ai? Ua leva. Ia, le afioga i le Komesina Sili o Samoa. Ia, a sau foi la le isi Komesina, o Komesina Sili. A ua aveese le upu palagi na o le high. Ia, ona e fefiloi ai le tatou gagana. Aemaise lava le faataua i lenei foi taimi. Ia, o lena, ua lea tatou te i ai le faatauaina o le tatou gagana Samoa. Ia, o taeao foi, lea ou te iloa lea e taualuga ai foi nisi, o nisi, o isi fale faigaluega, sole te faalogo atu o lea o taeao e fai ai latou ia latou taumafataga o le aoauli e faamanatu atili ma faauma ai a latou polokalame i aso faigaluega. O le tele o tausaga ia mavae, e i ai se tasi o ou tei e faigaluega i le galuega na o papalagi ai ai. Ae pei o le aso le taualuga ai le aso o le Gagana Samoa, oi, se matua fai lea le ulo sapasui. Oi, oi. Ulo sapasui, keke puaa, panikeke, o fai atu, ole, malo, fiafia tele latou faigaluega e faamanatu le gagana ona o tatou taumafa alii, tatou mea. Ia lea la e faamanatu faataua taeao. Ae fia, e fia taumamafa tele ia le vaega lea ia aemaise atunuu ia ma palalagi i le tulaga o le tatou kuka lea o le sapasui. Sao lelei lava so. Ia vaai la le tagata e lelei tele lana kukaina o le sapasui, ina ia faamatuā faamanogi lelei ina ia latou iloa ai. Leai e le o se meaai mai Saina le, le foi lea le sapasui, o le sapasui lava ia o le kuka a Samoa le ua uma ona, Ia pei la o le oka o le, o le sapasui, ia ma o ituaiga kuka na, keke puaa, faalifu, o le talo ma le fai, ia ua alu faasoloatoa ai latou na i le taimi, ia ona uma loa lea toe o toe, foi lele toe faapau puna pe a ova le taumafa. O le ta te ata ai faataua le gagana lua toe meaai sio. Malo a, manaia tele ia fofo. Aua o le isi aoga, Ia. o le mau a faiaoga i faiaoga i lau fanau. E oo loa le vaiaso o le gagana Samoa, e fiu le vasega o faiaoga e taumamafa. E oo foi e fai e matua meaai e fafaga ai faiaoga. Mea na e tulaga ese ai foi Samoa i le latou vaiaso. Ae oo loa i gagana a isi atunuu, ia e moi lava e Samoa lava ia, ua masani tatou matua i le olaga tatou i Samoa e fafaga faiaoga. Ia lea la e omai nei, oo loa i le vaiaso lea, ia te vaai le o a matua e ave meaai ma faiaoga. Ia aua pei ua se masani foi e le gata i le vaega lena o le fafaga faiaoga, ua masani foi tatou po o le a lava se vaega foi lea ia le faamanatuina, e taualuga i se faigaai, vaeane le faafofoga a le atunuu. Sao lelei. E taualuga i se faigaai ia ma ni fiafia. Sao lelei ia. Ia lea la e i ai le gagana lea, aua a le, a uma loa ona faataua le gagana lea na amata i le tapuaiga i le ta, i foi lea i lotu faafetai i le Atua. Ia uma loa oo loa i aso mulimuli, ia patipatia loa i se taumafataga manaia, ia ma fai ai ni nai siva foi lea i latou e mafai ona faafiafia. Sao lelei ia. Ia, malo, malo. Ia, taualuga atu foi taeao le faamanatuga o le Gagana Samoa i le tatou tautua i le 8 i le po. E i nai solo, e i nai aufaipese ia o le a pesepese atu ai. Ia se i te vaai pe avanoa le ulafala i se taimi o le afiafi a taeao. Ia. Aemaise le latou taitai malaga, ia pe avanoa ai. Ia. Le latou taitai. Aua ua vaai atu ua tuu i luga o upega fesootaiga ia le aufaipese. ae ogatotonu ai le latou taitai. Faigoa ia o le latou pule foi lea lea alu e sue mea e tata ai le faaitu. Ia, sao lelei ia. Sao. Ia pei la o le uiga lena ua ou te i loa vaai atu, ia o la e nofo mai ma le pulou leoleo faapea, a lea la faatoa taua le, le foi lea le faauuga a leoleo na fai. Ia, talosia aua ne i lokaina atu ai le pule faaitu. Atonu e maua mai le ulafala, ia toe fai foi se latou pesepesega. Ia, aua le tatou gagana Samoa. La, vaaviaviaga o le taeao faaauau lea ua toe 24 minute o le ta le 10. Faatalofa i la'u Samoa i lo'u. Ia, malo faafetai, fiafia lava foi e faailoa atu i le atunuu lea ua maua le avanoa o le tatou sui faasalalau, le tamaitai o Ana Faasolo. E i ai se tasi o aoga lea e faatasi atu ai i le taeao nei i le faatauaina o le Gagana Samoa. E pei ona ou fai atu, e maeu foi le faamanatuina e Niu Sila o le Gagana Samoa. Ou te le iloa i isi atunuu o le lalolagi pe tutusa ma Niu Sila. Ia, tulou. Ae, Ana, malo, faatalofa atu. Malo soifua Tuifue, faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le tatou au faafofoga i lenei taeao. Malo. Fea tonu lava le aoga lea e te i ai i le taimi lenei? O ai le aoga? O faafetai, o lea i le aoga amata a le Awatea Kindergarten e i nei lava i tatou i Porirua. Se fai sau tala laitiiti, o le aoga lea, o le a sau vaai e fia ni tagata tamaiti Samoa, o fai na fai sau tala e faatatau i le aoga lea. Tusa o pe na le toatolu a le toafa ia alo ma fanau Samoa lea o tauina i le aoga, le aoga amata lea Tufue e le toatele tele tele lava i Māori, Palalagi ma isi atunuu. Ia ae o faiaoga foi e leai ma se faiaoga e se faiaoga Samoa e faiaoga ai, ae o le aoga lea e tausaga uma lava e faamanatuina lava i tausaga taitasi latou e fai la latou faiga meaai, ia o taumafataga, ia e fai lea latou celebration. Ae o lea ua o lea ua ma faatasi atu i ma le susuga foi ia po o le tamaitai pule foi o le Awatea Kindergarten. Ia e i ai foi la lona sao o lea e fia faasoa atu foi ia ma fia fai lona sao i luga o le tatou leitio. Ia auala atu foi i le Gagana Samoa i lenei foi vaiaso. Se palagi po o se Samoa le tamaitai pule? Ia, o le palagi. O ia, manaia le atu atu ia te oe. Ia, ona fai mai lea o lana tala se i matou faalogologo faafofoga le atunuu. Ia, malo faafetai. Good morning, Caroline. How are you? I'm fantastic, thank you. Okay, I believe you have something to say for the Samoa Capital Radio. Talofa Samoan Capital Radio. Malo le soifua e muamua ona o faatalofa atu i le pia me le malumu ua afa me lini tau ia. Fa'afetai le ta'a a fa'atasi mai lini fa'amoemoe fa'amanuia me le atu lini aso. Afio mai ma tala mea ua. Fa'afetai. Yay! Manaia Sele, oh God. Manaia. Ana, momoli atu le faafetai i si pule aoga, manaia tele, malo. We said thank you. Caroline, thank you very much. We appreciate you trying. Tufue walu nei taeao o afo malulu o o ia si e si pule aoga. Caroline, would you like to explain to our Samoan community what's happening today at Awatea Kindergarten? At Awatea Kindergarten, we really value our families coming in and sharing their culture with us. And today we've got the most amazing food happening. We've got people out there mashing bananas. The whānau are working with the tamariki. We've got face painting. There's lots of printing, picture printing going on. We've got some dancing later. And during our kapa haka session, we will be honouring Samoan Language Week and the 60th anniversary for their independence during our session, so that'll be wonderful as well. And then later on today, well, we'll all be very tired after all this, but we will be sharing our kai with all of our whānau, which is fantastic. Our fa'aofi, oh, it's our favourite food. Thank you, Caroline. Ia, Tufue faafofoga mai foi. Ia, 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 ua alu le puleaoga tala'i uma i tagata e o mai. Ia, ona o lea e fai le faaausi, la ua susunu ia maa o le faaausi i tua ifo o le faleaoga. Ia, lea foi ua tietie le latou suafa'i, o le kokoesi, o le faalifutalo, ia ma le luau, ma le sapasui. O ai la e faia le faaausi? Samoa pe fai? Fai, le fai e nisi o matua o le aoga amata, matua Samoa. Oi sole. Manaia tele, malo a. Ana, o le a le matutua o tamaiti le amata i na aoga i na i le aoga na, lopo i ni matua o faalogologo mai fia aoga i na latou whanau. E amata mai lava i le tausaga, i le 2 tausaga, 2 tausaga agai i le 5 tausaga. Ia le matutua o alo ma whanau ia aoga i e tau leai ni Samoa e aoga i le aoga lea. Ia, manaia foi tago e wha, foi lele valaaulia si au o pule aoga na i se aso e tō polokalame a le autalavou, e tele atili ai nisi fesili. A o le manaia ia le faalogologo atu le le e tau tagi si le la e le faa-Samoa si tina. Talofa e oi ia. Ia, o sina ripoti atu lena, ia, ou te iloa foi, ia, lea foi uma fai le siva Samoa, ia, se tasi foi o fanau. Ia, valaaulia foi la ia le latou board, ia, po o le komiti faafoe foi a le aoga, ia, lea foi e mafai ona faatasi mai i le aoauli. Oi. O le a le tuatusi o le aoga? E faataga nisi e fia asiasi atu e faatalofa? Ia, o lo o tatala le avanoa. Caroline, what's the address again for the... 19 Awatea Street. Promoting you. 19 Awatea Street i Porirua. O le afega lea afe mai faafesagai ma le pamu foi lea o le Z. Oi, ia. Ia, ia, lea la ua maua atu le auala lena. Lelei, o lea ma te avanoa e tofo le faaausi ma isi kuka le aoga te ua i ni faamasinoga ae pule a outou. Ia, o le a faatali atu te foi sili la e la wili. Alofa atu i le pule aoga. Ioe, le alofa atu manuia foi lua la tautua lenei aso. Ia, soifua ia mo le taimi. Ia, soifua ia. Ah, soifua. Manaia foi le talanoa mai e le ia si pule aoga lea. Ua faalogologo atu foi ma le e manaia o foi lele o le tulaga i le taumafai mai ina ia faaleo mai le gagana, ia e le faigofie. Pei o le uiga foi lele, ia ae ona o le tatou gagana e ese foi le manaia i le ao a latou. Ona pei la pei ona ta talanoa i le amataga i le vaueli e o faatasi e tu a oo na faasipele le vaueli ma konesane, ona fau ai lea o le upu. Ia lea la ua manaia foi le faalogologo atu foi i le taumafai mai o si tamaitai si tina palagi lea. Ia, ma eu foi. Ia, o tau faaletonu lana faiaoga lea na tusia i ai. Ia, ia lea ua manaia, manaia o se sao o le tina. Ia e fiafia i nei tautala ma amata na, na o, e oo atu i le isi gagana Samoa i le isi tausaga, ae ua sau le atoa le, le faiga o le, o le, o le faitau lea lea na taumafai mai e faafeiloai mai tatou. Ou te faalogo atu i le, i le tala a le pule aoga, e pei e foliga mai e masani na fai ni faaausi i tausaga uma. Fai mai o lana meaai lava lea, o lana maoi lea o le faaausi. Le uiga e fai soo. Ia. A malo foi i matua o lo o, o i matua ua malolo ma galuega lenei vaiaso e fai ia polokalame a le aoga. Ia, o lo outou avanoa na e faaalu, ia, na e le o totogia outou e le aoga. Ia, ae o lo outou sao na i aoga a tamaiti. Malo lava, manaia. Ae o le tele foi o le aoga o le o i ai i vaega ia matua. Aua e i ai matua e le faalelelei i le kukaina o le meaai taumafa Samoa lea. La la ua avatu i ai le tomai o isi matua. Pei la o le faiga o le faa... Le faalogo atu i tua. O le susu, o le faaasa mai maa i tua. Faaausi Samoa maoioi ia la lena. O le avatu o le suka e susunu i totonu o le, o le tanoa ma le peepee e saao lelei ai, ia ona tunu ai laia lea faamu lelei le peepee ma, a, ma, o le manogi foi lena o le faaausi. Ia, sa. Ia, ua pei, ia, ua maua ai ia vaega na o le umeke, le tau o le tanoa. A, o le matau, ia, o upu uma na e tatau ona aoao lelei i le fanau i le taimi maua ai le gagana, ia, ma fau ai ni a latou tala. Ia, lea na faalogo atu i tulaga o, o foi lea o mea faatino o tamaiti galuega faatino, ia, o la e fai a latou valevaliga ata ma tusitusi ni a latou, ia ona faaiu loa lea i ni a latou faafiafiaga i le faaiuga o le aso. A, Ae fua la i ai o le tele o aoga ma galuega o le aso Faraile e fai ai le faiga lea. A lea ua faaaoga e le aoga lea le Aso Tofi. Loiga la o taeao, e tele atu la le faamoemoe o taeao. Loiga la faapea le pule o taeao la, o le meaai mamafa, o le sapasui, suaia ma o le mea uma faapena. A o nei la, lea e foliga mai o le taufolo, oi o le faaausi, suafai, supoesi. Poto tele le pule aoga lea. E sau ai ma, la e sau ai ma luau ma le talo. Ia, e palusami, ia, pe, sorry. A o le manaia foi lena o vaega ia e fai, pei foi la ona avatu i galuega faatino. La la ua o tamaiti e matamata ai, na omai loa lea fai atu, tago la i lau peni ma lau api ma lau, na e tago loa laia le tusi mai le ata o le, o le, a, tusi mai le mea lea na e vaai ai. Ia, tusa e faamatala i lona mafaufau le ata lea, ona tusi loa lea o le ata. Ia, o i ina e amata ai ona faufau mai le tusitala a le tamaitiiti. Sao lelei ia. Amata mai le tusiga o le ata ma aumai ai lea faamatala i upu i se taimi pe a malamalama lelei. Na, na. Ah, manaia. Malo, taimi lea ua toe 5 minute ona ta lea o le 10 polokalame le ata o le taeao. Lea la taualuga atu i le tatou pese lea. E i ai le faamoemoe o le a e faafofoga mai i le polokalame lea o le saili malo. Saili malo, ia, o le faaauauina lea o le folauga. Folauga. I le sa o tautai po o le vaa o tautai, i lea tatou te i ai, e i latou na mua i malae i lenei atunuu. Lea ua tatou omai soosoo mai le folauga. O le faatalatalanoaga la o le saili malo o le polokalame siufofoga o le laumua, o le susuga i le toeaina malolo penisione, Reverend Elder Risate Solete, lea la alu atu nei lana polokalame i le ta 10. Manaia. Ia, ae tauluga atu ai le polokalame o le ata o le taeao. Tatou talanoa pea i lenei aso aua e tau lava i le tasi tatou faasalalauga, kolosi loa lea i Samoa le susuga a Tasesa mai le 1 agai i le 3. Le Aso Tofi lea ua tatou i ai. Soifua manuia. Talofa. Ia, malo le soifua. Ou te faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga. O le isi lenei vaega o la tatou polokalame o le Saili Malo. O le auga o lenei polokalame, seia tatou faalogologo i molimau a nisi o e na saili malo mai i Niu Sila. E le gata mo le manuia o fanau, o aiga, nuu, aemaise o le ola tapuai ma le soifuaga faaleagaga o tatou tagata Samoa po o fea lava o aumau ai i lenei lalolagi. O la tatou malo mo lenei vaega o le polokalame o le Saili Malo, o le Susuga i le Faifeau Toeaina Malolo Penisione o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa ia Risati Soniete. Susu le Toeaina Malolo Penisione, siliaga o le Talalelei ma le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa ma atunuu i fafo. Le susu o le tamaitai ia Gatoloai Faana ma le afio o Taito ma lona uso alii. Le paia i aiga ma le mamalu o le Faletolu i le afioaga o Lalomalava. Tainane foi le afio o Leilua ma le toalima o alii, Sa Lalatoa, Maopu Tufuga ma le na ai malae, le paia ia Safotu Lafai. Ia, e fiafia lava e faafeiloai atu i lau susuga i le faifeau toeaina penisione, Risati Sone, malo lava le soifua. Malo foi, soifua manuia. Ia, ou te talitonu lau susuga Risati, o lea sa valaauina oulua i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Wellington nei. O le a tonu lava le tausaga sa oulua tuua ai Samoa ma malaga mai mo le galuega i lenei atunuu. Malo faafetai. Muamua ona fia faatalofa atu i le mamalu o le au faafofoga i paia i aiga ma e o i faleupolu, paia o le talalelei, ia, ma paia o le aganuu. Malo le soifua, faafetai. A o le faafesili Savalina, faafetai, o le taunuu mai nei o le valaauina mai le Ekalesia Samoa, valaau atu ai le Ekalesia i Wellington, ia, ina ua maliu le latou faifeau ia Puni Leota, ona valaau atu lea i le tausaga e 1974, ina ua uma la latou palota, e filifili ai se latou faifeau e sui le faifeau sa i ai, susuga ia Puni. Ona latou filifilia ai lea o maua, ia a o ma galulue faafaiaoga i le Kolisi i Malua, tausaga e 1974, ia na ma malaga mai ai lea i le masina o Tesema. Matou osi feagaiga i le 21 o Tesema 1974. Ia, o le auala lena na ma o mai ai, ona o le valaau a le Ekalesia. Faafetai. Sa i ai se nuu sa galulue muamua i Samoa, ae le i malaga mai? E leai, ua ta leai atu i lau fesili Savalina, o maua, sa ou galue faafaiaoga i le Kolisi Faafaifeau i Malua, a o le i valaauina maua i inei, mo tausaga e 8 i le Kolisi Faafaifeau i Malua, ia na omai lea i inei. O le galuega la lena sa feagai ai, o le galuega faafaiaoga i le Kolisi, mo le aoaoina o faifeau. Malo faafetai. A valaau le faifeau i se nuu, e mafai ona e saunoa po o le a le auala e faatino e le Ekalesia po o le aulotu mo le valaauga o se faifeau? Ioe, o le valaauina o le faifeau o le faiga lea a le EFKS latou, o le Faapotopotoga Kerisiano o Samoa, e fai le palota a le nuu, a le Ekalesia, e filifili ai se latou faifeau mai ni suafa se fia faatutu mai, ia, ona filifili ai lea i le palota, e auala i le palota. O le tagata la e numera muamua i le palota, o le tagata lena latou te, ona valaau loa lea. A valaau atu lava la ua talia e le faifeau, ia, ona sauni loa lea ma fai le aso e fai le osigafeagaiga. Ae afai e valaau atu ae le talia, o lona uiga e toe fai le isi palota. Ia ona toe valaau foi lea o le isi tagata lea la, po o ai lea la toe palota pe afai ua le talia e le faifeau lea na valaau muamua. Tulaga na, ae avatu lava ua talia i le valaau muamua lena, ia ona sauni loa lea o le latou osigafeagaiga. Ia, o le taimi lava la e osi ai le feagaiga, o le taimi ua avanoa mai ai le faifeau, sauni foi le nuu, ia malaga mai loa le faifeau, feagai loa ma le Ekalesia ma osi le latou feagaiga i le tausiga o le galuega faafaifeau, totonu o le nuu. Malo faafetai. O le a la le tulaga sa i ai le Ekalesia i lo oulua faatoa taunuu mai i Wellington nei? Ioe, ma te taunuu mai i le taimi lena i le 1974 ia Tesema, na osi ai le matou feagaiga i le 21. E le i toatele le aulotu sa i ai na taimi, sa matou faaaogaina le falesa sa tau o le Chinese Anglican Mission sa i Taranaki, i le tulimanu o Taranaki ma Webb Street, sa i ai le latou falesa, e le se falesa tele se tamai falesa. Ia, o i ina la na matou osi feagaiga ai i le falesa lena. Peitai ina ua uma le matou tausaga muamua, ua fai atu loa le aulotu e lelei pe a tatou o ese mai nei, tatou o e sue se falesa lapoa tatou te lotu ai. Ia, a o le taimi la na i ai pe na o le 20 aiga sa i ai i lena taimi. Ioe, na matou amata ai le galuega. Matou omai la o tausi e le susuga ia Fiu Samuela le aulotu ina ua maliu le toeaina ia Punileota, ona alu ese loa lea o lona faletua i Aukilani ia Lagisi, ia e toe omai Faiupu ma Faiupu le igoa o lona faletua, a o Fiu le igoa o le Fiu Samuela. Matou omai la o tausi e laua. Ia na matou omai loa le matou galulue faatasi, toe sifi mai lava Fiu mai mai fea foi, mai Porirua, sa nonofo ai. Toe omai fai le la fale i inei matou galulue faatasi ai ma ia o au, si toeaina ma si ona faletua. Pei o lea e maua atu i lau saunoaga, o lea sa taunuu mai na gaogao foi le Ekalesia, ia aemaise foi o malumalu sa fai ai tapuaiga. Sa vave ona maua se malumalu pei ona oo mai i le taimi nei? Na matou sifi ese mai i i Taranaki, matou o loa i Cambridge Terrace, i i le falesa o le Congregational Church of New Zealand. O i ina la na amata ai ona tupu le Ekalesia ma amata ai loa ona fundraise matou ma sue ni tupe e sue ai se falesa, e fai ai so matou falesa i ina i Cambridge Terrace. O i ina na toatele, na amata ai ona toatele tagata o le aulotu, ia ma amata ai ona fai a matou suegatupe ma saili tupe e fai ai le matou se galuega. Ia faatoa mafai ona fai le galuega i le 1983 i le fanua le la ua i ai nei le aulotu EFKS i Wellington i Newtown. Lena la lea ua i ai nei. Sa faigofie la i lena taimi mo outou le taumafaiga o le sailiga o. E le i faigofie, aua e le ni mea taugofie ia mea o falesa. Peitai, ona o tagata ua masani i le galulue, o tagata e oo mai Samoa, e manatua e omai lava ma le, ma le agaga lea faa-Samoa, o le lotu. O le Samoa i inei, o le lotu lava, na o le aiga, galuega, lotu, aiga, galuega, lotu. So o lona uiga la, o le mea lava lea o lea e faamuamua i mafaufau o tagata Samoa latou o le latou lotu. E le i faigofie la, ae na matua tuu atoa i ai le malosi o tagata ma le fiafia o tagata se i fai se falesa. E le fia nonofo pea i ni falesa ese, e tatau lava ona fai se latou falesa. O le mea la lena na faigofie ai, peitai, e le faigofie ona o le taugata, ae na taumafai lava i le mafai e mafai ai, seia oo ina tu le falesa ma mafai ona fai le falesa. Malo, atonu sa faatuputupulaia ai ma le numera o tagata lolotu, ia ona o le vaai atu foi i le manaia o le galuega. E oo mai lena taimi ua fia ni aiga ua faaopoopoina i le Ekalesia. Ioe, e oo ane i le taimi na fai ai lo matou falesa, ua maua le 70 agai i le 80 aiga o le aulotu i le taimi na fai ai le falesa. Ona ua lelei ona vaai mea uma ma maopoopo tupe, mea uma, ua atili fiafia ai tagata e foai, foai pea aua o la latou te iloa o la e maopoopo mea uma ma fiafia atili ai e fai le mea lea e taulai i ai lo latou faamoemoe. Seia oo ina maua le fanua, faatau le fanua, fau le falesa. O le fausaga foi la o le matou falesa e pei ona e silafia, e fau i le fausaga faa-Samoa. Ona o lou lava lea talitonuga, o le isi vaega o le galuega a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa, o le atiae le aganuu ma le gagana. E tatau ona tapuai le tagata i le Atua i lana gagana, o le Atua e malamalama i lana gagana. Pei o le miti la sa ia te au, a fai sau galuega, na mafua lau miti i le aoga sa ou aoga faafaifeau i Fiti, i Suva. Tusi ai lea o lau pepa i le tapuaiga e fai e le Samoa, i le gagana Samoa ma le aganuu Samoa, i le Atua Samoa. O le Atua la, e malamalama i lau aganuu ma lau gagana. Tau ala ona fai i se fale Samoa lau lotu, faaaoga lau gagana ou te lotu ai i lou Atua. Lea la ua maua loa la le fanua lea i Owen Street. Ou vaai atu, fetaui lelei lava ma le mea lea i lou mafaufau, o le a fai ai lau galuega, le matou galuega. Ioe, na la e fai ai falesa le faa-Samoa ma le hall, faafolau o la foliga, pei ona e silafia foi. Ia. Ae sa faigofie la le tusiga o le ata i le ata faa-Samoa lea ua e finagalo i lea taimi? E na teitei ia tusi ata. Ua ou alu atu ma le plan, ua uma ona ou plan ina le faataatiaga o le falesa ma le hall. Ae fai mai, e mafai la ona fai se galuega faatu, o outou o la outou galuega lena, galulue outou e fai le mea e tatau ona fai, o la outou galuega lena. E o loa aumai le ata, aumai le ata, e i ai pou foi ia i tu i totonu, a. A ou fai atu loa, toe omai faatoa o toe tusi mai le tou ata, e le manao i ni pou e tu i totonu, ia taalaelae uma totonu. A ua lava pou foi ia i fafo, pou, o a foi igoa o pou na i fale Samoa. Ia, ae oo mai loa, toe oo mai loa fai mai, o lea ua mafai ona fai le tou galuega, o lea ua pasia. e mafai ona fai aunoa ma pou i totonu o le fale. Ae tau lava o pou i fafo foi lea faataliolio, pou lalo, tau lava o pou lalo, ae aua ne i ai ni pou tu foi lea i totonu. So o le mea la lena na mafai ona fai. Seia oo lava la ina mafai ona fai, o la la ua i ai le tulaga o le mea lena. O le a la le umi na faagasolo ai le galuega? Tusa e 2 tausaga na fai ai le galuega, le hall ma le falesa, e 2 tausaga na fai ai. Malo. Ia e le gata e le faapea na o le malumalu ma nofoaga faapena, ia a o lea foi sa i ai ma isi tou galuega e pei o aoga amata ma tulaga faapena. Mafai ona e saunoa i le vaega lea? Ia, o le galuega, o le mea sa manao lava le loomatua ia Feleni, ia fai sana aoga amata, ona o i lea e i ai lona ia naunau i le vaaiga o tamaiti, ma le atinaega o le olaga o tamaiti i totonu o se aoga amata, ona o lana galuega la sa fai i Samoa i le aoga amata i Malua. O le mea la lena na ala ai ona uma loa le falesa, fai loa ma le aoga amata i le hall. Ia, o le aoga amata la lena muamua na fai i inei, faaaoga ai le gagana Samoa, sa fai lava la i totonu o le hall. Mai lena lava tausaga 1985, ia, seia oo mai ina uma le falesa, o le fale o le aoga amata la ua i ai nei, fale fou o le aoga amata, lea na fund e le Malo i le miliona point 3, ia, miliona 300,000, ia, se tupe faapena a le Malo lea na alu ai. O lea foi sa maua e la oulua tautua, e tele ia alo ma fanau o le Ekalesia ua tuputupu ae ma ua avea foi nisi o latou e faaauau le galuega e pei ona ave ma faifeau. O se fiafiaga lea e faafetai i le Atua ona o tagata i totonu o le aulotu ma le Ekalesia ua latou lagonaina lo latou valaauina e ala i o latou alo e o e fai le galuega faafaifeau. O le mea lena na amata ai loa ona fiafia latou ona ua ae ua naunau latou i le fia fai faifeau ona ua latou tuuina atu atoa latou e fai le galuega. Pei o lena e oo mai le taimi lenei ua toa 10 ma ona tupu, toa 13, 14 ea le aofai o faifeau ua mafai ona aumai totonu o le aulotu. E le gata i lena o taulelea, ia a o tamaitai e faaipoipo i faifeau. Ia faapena, o la la e iloa ai le fiafia o tagata i le lotu ma lana tapuaiga. O tagata e oo i o Malua lea e oo i ai. Ae le gata i lea, toatele foi ua faamau faailogaina i faailoga i tau aoaoga ma tulaga foi i totonu lava o le Ekalesia. Ioe, e toatolu latou na faiaoga i Malua. Ia la e i ai nei lava le isi teine ma lona toalua o la e faiaoga foi. Ae toatolu tagata na na fai faiaoga i Malua, maua foi o latou faailoga maualuga o latou PhDs, mai totonu lava o le Ekalesia lea i Wellington. O la la ua taape o la ua faifeau i luga i Aukilani le toalua, ae faifeau i fea foi le Sydney le isi le toatasi. O latou ia sa faiaoga i totonu o le kolisi ma o latou faailoga na maualuluga. E faafetai ai i le Atua ona o ana meaalofa foai i alo ma fanau a le Ekalesia. Tusa la e fia tausaga lea sa oulua galulue ai i galuega? E 35 ia tausaga ia na ma galulue ai i Wellington. 35 mai le 1974 e oo i le 2009. Ioe, 2009 na ma penisione ai. Ou te iloa e le na o i inei foi sa oulua galue aemaise foi i aoaoga i fafo atu o Samoa i lena vaitau. Pe te fia saunoa foi i nisi atunuu sa oo i ai ma. Faafetai mo le faafesili Savalina. Sa maua avanoa mai le Ekalesia e o ai i fafo a o le i faigaluega i le Ekalesia. Sa ma maua le scholarship e o ai i Tokyo i Iapani. Ia ona foi mai loa lea amata ona galulue faafaiaoga i totonu o le kolisi. Toe maua le isi avanoa e o ai i Suva mo tausaga e 2, fai mai ai le isi faaauau pea le aoaoina i faailoga. I ina na toe foi ai foi lea i totonu o le kolisi mo isi tausaga. O i ina la ua foi atu i Fiti, galulue ai mo isi tausaga e 2, tusa ma lou manatua. Ia ae valaau atu loa le aulotu lea i Wellington e ma te omai. Ia, o la e ua i, ua sauni maua ou te alu i Amerika mo isi foi faailoga i University i Amerika. Ia ou fai atu i lou matua, o lea ua maua le ta valaauina lea, ou te le o toe fia alu i se aoga, ua fia alu ou te galue. Ta olo e tali le galuega lea o le ta valaauina lea, o lea foi e tele ia faafitauli ma mea e manaomia e ta te aoga lelei ai o i Niu Sila. Malo, mo le silafia e lau faafofoga, lea foi e maua atu, sa i ai lou sao i le gagana Samoa i aoaoga maualuga e pei o le Universite i totonu o lenei foi atunuu. E mafai ona fai sau saunoaga i lea vaega? Ioe, o le naunautaiga lava lea, o le gagana Samoa ma le aganuu. O le susuga ia Galumalemana Hunkin, Pei lava ona outou silafia o ia lea na amataina le, na ou faia lana tusi talosaga i le university mo le avanoa. Ia, na maua ai loa lea e ia, ia fai mai loa ia Galumalemana, ia, sau loa ta galulue, sau loa ta galulue, ta galulue faatasi e fai le Gagana Samoa. Na ou alu ai loa lea ma galulue i le Gagana Samoa, sa ou tiutaina ia ma ou faiaoga i isi terms sa fai ai isi faailoga o Galumalemana, a ou alu atu o faiaoga i le Gagana Samoa i luga i Victoria. Victoria. So, ona o le naunau lava ia faaalualu i luma le tatou gagana i totonu o Niu Sila. A le oo mai i le taimi lenei o la e aoaoina lava le Gagana Samoa. O se fiafiaga tele lea, faafetai Savelina. O la e alu lava le Gagana Samoa i luga i Victoria. O le mea lelei lea. O lona uiga o la e lelei ona fai le galuega. O la e maopoopo le aoaoina o le Gagana Samoa i luga i Victoria. Talitonu ona o le lelei o le amataga, ia, e lelei foi lona taunuuga e oo mai i lenei waitau. Ia, masalo faafetai i le Atua. E tele foi lou sao i le tautua o le siufofoga o le laumua. Ia pe mafai foi ona e saunoa i lea tulaga. Ioe, o se vaitaimi o le 19, 1980s, mid 1980s, vaitaimi o le 1980, ia po o 1984, 85, po o le 86, na amata ai le siufofoga o le laumua. O le lotu muamua la o au na faia i tai tafatafa o le Palemene. O ina la sa fai ai o matou galulue ai ma Galumalemana ma Alifa, o ia lena sa matou galulue faatasi i le talaga o le siufofoga o le laumua, ae le i oo ina official le setu la na faia le sauniga lotu lena. Ia, a o le po muamua i luga o le ea, ia o au na faia le matou sauniga i ina ma nai toeaiina o Galumalemana ma Malifa. Ia o le oo mai lava i le taimi lenei, lea foi e faaauau ai le tatou polokalame lea o le asiasiga mo gasegase. Ia lea e saunia foi i lau susuga, ia ma se tasi foi o le aufaigaluega a le Atua. E le mafai ona aveesea lou mafaufau i le mea lea na amata, ona sa ou talitonu o le mea e tatau ona fai. O lea la ou te naunau pea ia ou pipii pea i ai, ia faaauau lau mea na amata. E le se mea lelei le mea lea o le aveave tuu, a o le mea lava lea ua tuu atoa i ai lou mafaufau, ia ou naunau, ia ou auauna pea i le Atua mo le manuia o tagata i totonu o le siufofoga o le laumua i nei ma nisi o i latou. Malo, faafetai. E le gata la sa atinae foi le taumafai le ola faaleagaga o tagata uma sa galulue ai, ia la e manuia foi lava ia le taumafaiga a alo ma fanau. Atonu e le taumate ua taunuu manuia la oulua sailigamalo i lenei atunuu, ua pei sa faasilisili le ola faaleagaga. Ae o le a sau faamalosiau i lo tatou atunuu ma le au faafofoga i le tulaga o i ai foi latou sailigamalo i so o se auaunaga o lo o i ai i le taimi nei? O le autu lava o mea uma o le alofa, faamaoni, faaaloalo, talitonu i le Atua. Pei o le malosiaga lea o tatou, le tatou faatuatuaga faakerisiano. O le Atua e ana meaalofa uma, ia, ma uiga lelei uma tatou te manaomia. O Ia na te foai mai mea ia, tatou te faaaogaina e fai ai Lona finagalo e ala i isi tagata, i mea e manuia ai isi tagata. Ia ona tatou galulue lea e ala i le fesoasoani mai o le Agaga o le Atua e taitai tatou i le mea e tatau ona tatou savavali ai aua le tatou auaunaga lea e fai i inei. Ae faasilisili pea le Atua i mea uma. Pei o le uiga lena o lou taofi, ia tatou vaai i mea uma, o lo tatou valaauina lea mai le Atua, e silafia e Ia mea e mafai ona tatou aoga ai mo isi. A ia fai ma le talitonu ma le faatuatua i le Atua. Ia, ma uiga na meaalofa uma a le Agaga ia e tau e le Aposetolo o Paulo, ia tatou maua e fai ai lo tatou va fealoai ma tagata ma auauna i le Atua e ala i isi tagata. Faafetai tele lava i lau susuga Risatisoni Ete mo lou sao i luga o lenei lava polokalame. Malo, faafetai foi, aemaise le valaauina o lenei tagata faatauvaa, ia, e fai se polokalame e pei ona outou finagalo ai. Ia, e lagona foi le agaga fiafia ma le agaga faafetai tele, ia ona o le avanoa ua maua. Ia viia pea le Atua i mea lelei ua outou fai, ia, faaauau a outou feau ma galuega aua le manuia o tagata, ia, e sili ai pea le viiga o le tatou Matai. Malo faafetai. Malo faafetai. Ia manuia. Le susuga i le faifeau toeaina malolo penisione Risati Soneete i lenei vaega o le tatou polokalame o le Saili Malo. Toe mo le isi faaopoopoga o lenei lava polokalame i se taimi o i luma. Soifua. Fai mai tala o.